thiak anyic daai. Tiŋ ye thiak ke tiŋ la yum në biɔ̈u nɔm, tiŋ wën cïn anɔm ke ciɛɛr ɛn. Yen ka ya lɔ̈ɔ̈th, yen ka yan cath, yan ke piny nɔm ariëëu. Acie raan ya piŋ kedhie. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n aciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, cïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n aciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n aciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë ke diäär Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thiëëk, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke malaya mɔn, ku ka dhil nyuɔɔn tiŋ Bor cie cal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhil acie mɔ̈ɔ̈ny. Panda ke cɔl Bor, an mɛnh pan Bor, yïn Bor ai miɔ̈c, yïn Bor ka nɔŋ Junub, Bor ë guël, yïn Bor ka thekic, Majök cuar lɛi, Majök ye cuar lɛi nhial, Majök cuar län pan Bor, cuar län Bor, Majök cuar lɛi, Majök ye cuar lɛi. Aca cuɔny mac, aca riŋ ke wɛ̈tkë, ɛn Sylvia Manar, Makuën Galam. Ïthiada ka yen rin wä nhɔm ë kuɛɛt kɔ̈k kï ku juɔ̈ɔ̈r yic ëbɛ̈n ke wä ya dhïŋ nɔŋ kë cuk kuɔny baai. Panden ë cuɛi thïïr ku cuɛi thɔn nhiaar rin ke pan Bor piny nɔm, kuɔny Bor ë cath ke muɔny nɔm nhial. Ïthiadït ka wäär cuk looi na cä jur tiɛɛl nu maar ka dhïŋ ë kɔc cä bï. Ïthiada ka yen rin wä nhɔm ë kuɛɛt kɔ̈k kï ku juɔ̈ɔ̈r yic ëbɛ̈n ke wä ya dhïŋ nɔŋ kë cuk kuɔny baai. Panden ë cuɛi thïïr ku cuɛi thɔn nhiaar rin ke pan Bor piny nɔm, kuɔny Bor ë cath ke muɔny nɔm nhial. Ïthiadït ka wäär cuk looi na cä jur tiɛɛl nu maar ka dhïŋ ë kɔc cä bï. Ë cɔl yen ayuk nhiaar bï döŋ piny nɔm, akal ke piny nɔm aca ke kööl baai wäär, ku akï rɔt kan looi tëŋuan. Ë cɔl yen ayuk nhiaar bï döŋ piny nɔm, akal ke piny nɔm aca ke kööl baai wäär, ku akï rɔt kan looi tëŋuan. Aca nyic ye tuany ŋö kë cï bil kë cï jal bï. Raan ye löŋ lueel aye maan ë jur tiɛɛl, na cä wä maan ke tariŋ baai Junub Thudan acï wä bï kan maan acï rɔt bï geer. Yom 16 malɔl cä pan Bor. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ɣɔn com piny Malek Bor, yen ka ya thiëëc tiɔp ë jam luɔk, raan de tiɔm luɔk miɛt. Bor ë man baai Junub raan kuc en, ke thɔl agɛn tueŋ ɣɔn mooi ye Malual Jat, yen ke bɛ̈n dït. Istiklal Junub Thudan, alam daga kanya, ari wɛ̈ɛ̈r raan ya dhɛ̈ŋ, cï dek nhial, ke piɛth abï tuɔl Bor, pan cï thëi nyïc ëbɛ̈n. Cïn meth ku raan dït, pan biäk gɔny nïïm, pan Bor ë pïïr wɛ̈t de wɔ cie jiɛɛm kɔ̈u, wɔ cie thël cï rian cï riääk, mony Bor ë ka cie riit ë lueth abï gam, cï cɔk en bɛ kuɛth aya ŋääŋ, ka ka cï rin ke baai nɔm, ka luel yï kɔc cak nɔm, ka thok baai nɔm, wär mony Bor acie gïïr. Ee kë nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Ee kë nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Makuën wa Bor ë man baai Junub raan kuc en, ke thɔl. abï tuɔl Bor, pan cï thëi nyic ëbɛ̈n. Cïn meth ku raan mit, pan biäth kɔc nïïm, pan Bor ë bï wɛ̈t de wɔ cie jiɛɛm kɔ̈u, wɔ cie thël yï riän cï riääk, mony Bor ë ka cie riit ë lueth ë bï gam. Kë cɔk en bɛ kuɛth aya ŋääŋ ë ka kääc rin ke baai nɔm, ke lueel yï kɔc cak ënɔɔk ka thou baai nɔm, wär mony Bor acie gïïr. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Makuën wa. Ëcäda ka yen rin wa nhɔm ë kuɛɛt kɔ̈k kï ku juɔ̈ɔ̈r yic ëbɛ̈n ke wɔ ya dhïŋ nɔŋ kë cuk kuɔny baai. Pandɛn ë cuɛi thïïr ku cuɛi thɔn nhiaar rin ke pan Bor piny nɔm, mony Bor ë cath ke muɔ̈n nɔm nhial. Ë thiëëk dït ka wäär cuk ke looi, na cak jur tiɛɛl nɔm maar ka dhïŋ ke kɔc cath ë yï lueel. Ëcäda ka yen rin wa nhɔm ë kuɛɛt kɔ̈k kï ku juɔ̈ɔ̈r yic ëbɛ̈n ke wɔ ya dhïŋ nɔŋ kë cuk kuɔny baai. Pandɛn ë cuɛi thïïr ku cuɛi thɔn nhiaar rin ke pan Bor piny nɔm, mony Bor ë cath ke muɔ̈n nɔm nhial. Ë thiëëk dït ka wäär cuk ke looi, na cak jur tiɛɛl nɔm maar ka dhïŋ ke kɔc cath ë yï lueel. Ë cɔl yen ayuk nhiaar bï döŋ piny nɔm, akal ke piny nɔm, acak akököl liu baai wäär, ku akï rɔt kaŋ looi tëŋuan. Ë cɔl yen ayuk nhiaar bï döŋ piny nɔm, akal ke piny nɔm, acak akököl liu baai wäär, ku akï rɔt kaŋ looi tëŋuan. Aca ŋic ye tuany ŋö, kë cï Bill Gates cï jal bï. Tɔŋ ye löŋ lueel aye man ë jur tiɛɛl, na cä wä man ke tɔ̈ yɛn ë baai Junub Sudan acï wä bï kan man acï rɔt bï geer. Yom 16 Malual car pan Bor. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ɣɔn com piny Malek Bor, yen ka ya thiëëc ë tiɔp ë cam luɔk, raan de cam luɔk miɛt Bor ë man ë baai Junub, raan kuc en ke thɔl agɛŋ tueŋ ɣɔn muɔɔr ye Malual car, yen ke bɛ̈n dït. Istiklal Junub Sudan, alam daga kanya, ari wɛ̈ɛ̈r raan ya dhɛ̈ŋ cï deŋ nhial, ke piɛth abï tuɔl Bor, pan cï thëi nyic ëbɛ̈n. Cïn meth ku raan dït, pan biäth kɔc nïïm, pan Bor ë bï wɛ̈t de wɔ cie jiɛɛm kɔ̈u, wɔ cie thël yï riän cï riääk, mony Bor ë ka cie riit ë lueth abï gam. Kë cɔk en bɛ kuɛth aya ŋääŋ ë ka kääc rin ke baai nɔm, ke lueel yï kɔc cak ënɔɔk ka thou baai nɔm, wär mony Bor acie gïïr. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Makuën wa Bor ë man ë baai Junub, raan kuc en ke thɔl agɛŋ tueŋ ɣɔn muɔɔr ye Malual car, yen ke bɛ̈n dït. Istiklal Junub Sudan, alam daga kanya, ari wɛ̈ɛ̈r raan ya dhɛ̈ŋ cï deŋ nhial, ke piɛth abï tuɔl Bor, pan cï thëi nyic ëbɛ̈n. Cïn meth ku raan dït, pan biäth kɔc nïïm, pan Bor ë bï wɛ̈t de wɔ cie jiɛɛm kɔ̈u, wɔ cie thël yï riän cï riääk, mony Bor ë ka cie riit ë lueth abï gam. Kë cɔk en bɛ kuɛth aya ŋääŋ ë ka kääc rin ke baai nɔm, ke lueel yï kɔc cak ënɔɔk ka thou baai nɔm, wär mony Bor acie gïïr. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Thɛɛk ke nɔm la cɔt abï dhiac ye Bor, abï cɔl ke ye Bor, panda ke Bor. Makuën wa. diɛɛrkä, adiɛɛr ke paan Bor. Ku kɔc ke loi ajuɛɛr, adiɛɛr ke paan Bor, tɔ̈ në United States of America. Ku raan ket ke diɛɛrkä, ɛn ë man wɛ̈ɛ̈r, run 2023, producer Gai Manyɔk. Awaŋda ee, awaŋda juɔr athöc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda bï wun ë tiŋ panuɛɛt. Awaŋda ee, awaŋda. Awaŋda nyuɔr athööc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda bï wun de tiŋ bä nuɛɛt. Na yï wook ke ka loi der kï, ka dukul athɔ̈ŋ wä duny ë la kuɛi, ku na ka cie yen ë bï jal ɛn. Ku yïn ba cɔɔl ë juöör, ba cɔɔl ë ku na macar nyuc ke piny la, wën akuan adɛ̈r. Juöör ë nin ë la mony pan adɛ̈r, aya ku nyuc juöör, ku le wun ë jɔk thok. Juöör ba cɔɔl, rok yïn ba cɔɔl ë ku na macar nyuc ke piny la, wën akuan adɛ̈r. Juöör ë nin ë la mony pan adɛ̈r, aya ku nyuc juöör, ku le wun ë jɔk thok. Rok yïn ba cɔɔl, juöör ba cɔɔl ë ku na macar nyuc ke piny la, wën akuan adɛ̈r. Juöör ë nin ë la mony pan adɛ̈r, aya ku nyuc juöör, ku le wun ë jɔk thok. Abur ayen wën waak ke lueel nyan ë gɔ̈k kɛn ke piŋ remdiɛ̈. Aluel nyan amar ɛn cï liɛc remdiɛ̈, ku ɛn cï mɛn baai piɛŋ tuŋ ë jɔl remdiɛ̈. Abur ayen wën waak ke lueel nyan ë gɔ̈k kɛn ke piŋ remdiɛ̈. Aluel nyan amar ɛn cï liɛc remdiɛ̈, ku ɛn cï mɛn baai piɛŋ tuŋ ë jɔl remdiɛ̈. Abur ayen wën waak ke lueel nyan ë gɔ̈k kɛn ke piŋ remdiɛ̈. Aluel nyan amar ɛn cï liɛc remdiɛ̈, ku ɛn cï mɛn baai piɛŋ tuŋ ë jɔl remdiɛ̈. Aluel nyan amar ɛn cï liɛc remdiɛ̈, ku ɛn cï mɛn baai piɛŋ tuŋ ë jɔl remdiɛ̈. Aluel nyan amar ɛn cï liɛc remdiɛ̈, ku ɛn cï mɛn baai piɛŋ tuŋ ë jɔl remdiɛ̈. Ayɔr wun mɛi buɔl biaar acï tuŋ guöth nyan kïn ë kaŋ ye cï guöth ë diäär ë Majök. Ka wa yen a jɔk ë Majök aya ma ka cï ber biaar ë nyan mani ku mɛr ë miɔm ariar wa. Aya ɣɔn wɔ ya ma ɣöök baai cï puɔl ɣöök ma käŋ jök. Wa luel alɛ̈k ë man man arɔk acï ber biaar ë Mariar ë. Acï mɔr ŋa ŋa dhiɛŋ ke lɛɛr tuɔŋ gɔl Majök. Jök adöŋ cï kuc adït cï yuɛl. Lɛ̈ŋ ku wël ɛn bä ya nyan ë Jubei. Ke ɣɛn bï röt. Lɔŋ ku wël ɛn bä ya nyan ë Julɔth Thɔc. Ke ɣɛn bï röt bä ya tïŋ wël, bä ya tïŋ wun a luɛɛl wël bandɛn bul la yen ɣöŋ ŋɔ̈ɔ̈k. Lɛ̈ŋ ku wël ɛn bä ya nyan ë Jubei. Ke ɣɛn bï röt. Lɔŋ ku wël ɛn bä ya nyan ë Julɔth Thɔc. Ke ɣɛn bï röt bä ya tïŋ wël, bä ya tïŋ wun a luɛɛl wël bandɛn bul la yen ɣöŋ ŋɔ̈ɔ̈k. Ku ɣok anɔ̈k ayï tur jöŋ nïn tï. Ɣok anɔ̈k ayï tur jök akut ayen. Ɣok anɔ̈k ayï tur jöŋ many pac. Ku ɣok anɔ̈k ayï tur jöŋ nïn tï. Ɣok anɔ̈k ayï tur jök akut ayen. Ɣok anɔ̈k ayï tur jöŋ many pac. Man nɔm bor Majöŋ wala yɛn Majöŋ. War war mayɔm ye mayɔm ye. Man nɔm bor Majöŋ wala yɛn Majöŋ. War war mayɔm ye mayɔm ye. Man nɔm bor Majöŋ wala yɛn Majöŋ. War war mayɔm ye mayɔm ye. Ayï tiŋ wundɛn acie tiŋ yu keny nyin ke niɔp. Ate kuai cï keny ke cï ŋö biɔk kan bï lic ku naŋ ke bï lɔ jɔ man ë nyaŋ. Ayï tiŋ wundɛn acie tiŋ yu kɔɔr nyin ke niɔp. Ate kuai cï keny ke cï ŋö biɔk kan bï lic ku naŋ ke bï lɔ jɔ man ë nyaŋ. Ayï tiŋ wundɛn acie tiŋ yu keny nyin ke niɔp. Ate kuai cï keny ke cï ŋö biɔk kan bï lic ku naŋ ke bï lɔ jɔ man ë nyaŋ. Ijɔ dhiap adiɛɛr ke dhiel ke wun war. Aye nyan cï wä nhiaar diäk aa nyan bï wɛ̈t wä lɛ̈n thïn. Ku dhiel wun daŋ wä ye kueer. Ijɔ dhiap adiɛɛr ke dhiel ke dhuŋ wor. Aye nyan cï wä nhiaar diäk aa nyan bï wɛ̈t wä lɛ̈n thïn. Ku dhiel wun daŋ wä ye kueer diäk ca thɔ̈k. Akual ke lei kɛn ɣɛn piŋ ke rum ma wunden mony dhɔl yuaŋ aŋö ye dhuɔɔr cï dhiɛc macan. Mɔ̈r anɔŋ ë jɔt rum adiɛm duɔɔr en ë. Nyadhin kë lei kɛn ɣɛn piŋ ke rum a wunden mony dhɔl yuaŋ aŋö ye duɔɔr cï dhiɛc baai macar. Mɔ̈r anɔŋ ë jɔt rum adiɛm duɔɔr en ë. Akual kë lei kɛn ɣɛn piŋ ke rum a wunden mony dhɔl yuaŋ aŋö ye duɔɔr cï dhiɛc macar. Mɔ̈r anɔŋ ë jɔt rum adiɛm duɔɔr en ë. Mɔ̈r anɔŋ ë jɔt rum adiɛm duɔɔr en ë. Mɔ̈r anɔŋ ë jɔt rum adiɛm duɔɔr en ë. Majök acɔl nɔm cï duŋ ë thoi bï. Marun tuŋi, Marian nɔm cï duŋ ë thoi bï. Awut ë nɔm ku duŋ ë thoi bï. Marun tuŋi, Marian nɔm cï duŋ ë thoi bï. Oh, ë duŋ ë thoi bï. Marun tuŋi, Marian nɔm cï duŋ ë thoi bï. Ade ke raan de de media, të cɔk kɔc bɛ riɔ̈c wuɔ̈t. Ya duël keek wëŋ ma wun ma ë, ben ala piŋ wuɔ̈t. Yïn ka ya wël pan Bor nɔŋ raan ë cɔl Riɛk Gɔl. Këmdiɛn cï duël keek ɛn an de media, të cɔk kɔc bɛ riɔ̈c wuɔ̈t. Ya duël keek wëŋ ma wun ma ë, ben ala piŋ wuɔ̈t. Yïn ka ya wël pan Bor nɔŋ raan ë cɔl Riɛk Gɔl. Ya duël keek wëŋ ma wun ma ë, ben ala piŋ wuɔ̈t. Yïn ka ya wël pan Bor nɔŋ raan ë cɔl Riɛk Gɔl. Ya duël keek wëŋ ma wun ma ë, ben ala piŋ wuɔ̈t. Yïn ka ya wël pan Bor nɔŋ raan ë cɔl Riɛk Gɔl. Cuɛr miɔɔr abuma. Ca wun cuëër wɔ rial piny riëëu cäi miädu. Wëŋ abuma ya cuëër abɔ̈ ba tɔ̈ në yɛn yɛn lir liɛc. Wëŋ duëël aya cuëër bï ba juëc dïïr ë lec. Ca wun cuëër wɔ rial piny riëëu cäi miädu. Wëŋ abuma ya cuëër abɔ̈ ba tɔ̈ në yɛn yɛn lir liɛc. Wëŋ duëël aya cuëër bï ba juëc dïïr ë lec. Akur acï wɛc lɔc nuɔm wundït ë biäk awun wëi bor muɔc riëëc dïït. Ai wɔ wɔ ke wɔ kuan biöör awun cur kuany diäär wuɔr bɔ̈. Akur acï wɛc lɔc nuɔm wundït ë biäk awun wëi bor muɔc riëëc dïït. Ai wɔ wɔ ke wɔ kuan biöör awun cur kuany diäär wuɔr bɔ̈. Akur acï wɛc lɔc nuɔm wundït ë biäk awun wëi bor muɔc riëëc dïït. Ai wɔ wɔ ke wɔ kuan biöör awun cur kuany diäär wuɔr bɔ̈. Ai wɔ wɔ ke wɔ kuan biöör kuan cur kuany diäär wuɔr bɔ̈. An kɔɔr nyan bï rem në nhiaar agut cï ma biöör waŋ döŋ bï la gär ku nyïï thoŋ de thii. Ariɛl aduk tuŋ thok ŋɛɛt kɔ̈k ayol acï bï thiaak ë nyama wun de jɔŋ bäär. An kɔɔr nyan bï juëc nhiaar. An kɔɔr nyan bï rem në nhiaar agut cï ma biöör waŋ döŋ bï la gär ku nyïï thoŋ de thii nhiaar. Ariɛl aduk tuŋ thok ŋɛɛt kɔ̈k ayol acï bï thiaak ë nyama wun de jɔŋ bäär. An kɔɔr nyan bï juëc nhiaar. Ajuɔ̈ɔ̈k jɛn ma kïr aya na biöör loc bɛ̈ny. Bɔ̈ acol Gäräŋ Ajam Dɛɛr nyin adiäk. Ajuɔ̈ɔ̈k jɛn ma kïr aya na biöör loc bɛ̈ny. Bɔ̈ acol Gäräŋ Ajam Dɛɛr nyin adiäk. Ajuɔ̈ɔ̈k jɛn ma kïr aya na biöör loc bɛ̈ny. Bɔ̈ acol Gäräŋ Ajam Dɛɛr nyin adiäk guär kɔ̈u. Ye ŋa ber baai wën Mariar Ayuk Ajuɔŋ dï? Dɛɛr ku lon bur jam cai ɣɔɔc wëŋ be kaai thïn nɔm. Dala yɛn de atiam wëu lɔŋ bana ka ca gam. Anɔi ɣɔk Mariar da biök ber Ajuɔŋ diɛn wun akan deŋ. Anɔi ɣɔk bul cuei kuai dan yar kuŋ. Uci bulu ka cie ga wai lo. Ye ŋa ber baai wën Mariar Ayuk Ajuɔŋ dï? Dɛɛr ku lon bur jam cai ɣɔɔc wëŋ be kaai thïn nɔm. Dana yɛn de atiam wëu lɔŋ bana ka ca gam. Anɔi ɣɔk Mariar da biök ber Ajuɔŋ diɛn wun akan deŋ. Anɔi ɣɔk bul cuei kuai dan yar kuŋ. Uci bulu ka cie ga wai lo. Anɔi ɣɔk bul cuei kuai dan yar kuŋ. Uci bulu ka cie ga wai lo. Anɔi ɣɔk bul cuei kuai dan yar kuŋ. Uci bulu ka cie ga wai lo. Ade wa ju ka ruɔk ke. Adhɛŋ ku wëlɛn ba ya nyan cï kor pa. Ade wa ju ka ruɔk ke. Adhɛŋ ku wëlɛn ba ya nyan cï kor pa. Ade wa ju ka ruɔk ke. Adhɛŋ ku wëlɛn ba ya nyan cï kor pa la ye. Ana ke lueel wunda na jar wei. Wunda kɔc lɔr ku na wo kɔc lɔr ku wudie. Ana ke lueel wunda na jar wei. Wunda kɔc lɔr ku na wo kɔc lɔr ku wudie. Wɛl ku na le tia pana dumor. Panda naŋ i lɔr, panda naŋ i leŋ. Wɛl ku na le tia pana dumor. Panda naŋ i lɔr, panda naŋ i leŋ. Ana rɔi wä nyan piɛth nyin wei. Pana dumɔda cie kuany, ai ma kur jina ma bir. Pana dumɔda cie kuany. Ana rɔi wä nyan piɛth nyin wei. Pana dumɔda cie kuany, ai ma kur jina ma bir. Pana dumɔda cie kuany. Ana rɔi wä nyan piɛth nyin wei. Pana dumɔda cie kuany, ai ma kur jina ma bir. Pana dumɔda cie kuany. Ane jate ku jal jada baget, jal jada bagu jur ma jok ane duola. Ɣɛn ë jɔt ë, ku jäl jɔt aba ɣet, ë jɔt aba guur jur ma jök ɣɛn ë duɔl wun thɛɛr. Yo, ɣɛn ë jɔt ë, ku jäl jɔt aba ɣet, ë jɔt aba ɣet, mɛc ma jök ɣɛn ë duɔl ë piny ëbɛ̈n. Aluɛɛl ɣɛn ë wun akuak ëlä. Aluɛɛl ɣɛn ë wun deŋ ba gɛu. Aluɛɛl ɣɛn akɔc kööl ëlä. Aluɛɛl ɣɛn ë wun anyaŋ. Pan Adöl ma, pan Adöl ma yak man ku ka jak löŋ. Pan Adöl ma, pan Adöl ma yak kɔɔr ku ka jak yök. Pan Adöl ma, pan Adöl ma yak man ku ka jak löŋ. Makër ayï löŋ ë magaŋ de lɔ rɔl nhial. Panda koor ku ka cie gam, të jɔk rac ye, ke wɛr nyin nɔm guɔ kɔc ye ke cɔl tïc. Cie gam wën de dït piɔ̈u, aliu wën diäär. Makër ayï löŋ ë magaŋ de lɔ rɔl nhial. Panda koor ku ka cie gam, të jɔk rac ye, ke wɛr nyin nɔm guɔ kɔc ye ke cɔl tïc. Cie gam wën de dït piɔ̈u, aliu wën diäär. An ë jur nɔm, aya jam dïïr. An ë jur nɔm, aya jam dïïr. Na de rɔt ya lëk kuɛɛrde. Abɛ̈n guɔ ya ke nɔm looi apiɛth. Lël acï kuɛɛr bï cï lël abäär, ca jur na wur. An ë jur nɔm, aya jam dïïr. An ë jur nɔm, aya jam dïïr. Na de rɔt ya lëk kuɛɛrde. Abɛ̈n guɔ ya ke nɔm looi apiɛth. Lël acï kuɛɛr bï cï lël abäär, ca jur na wur. Athär ajiël ë makuëët, cï wai de la cï ŋuɔ̈ŋ ënɔɔnë, ma ŋuɔ̈n ë dïïr ë ku daŋ gal. Raan bï acï cuïny ë looi, ke kën wënde nɔm baai. Awɛi kuɔk ë jël ë, bï awäŋ na wur arum ŋuɔ̈t, wai de bï liɛp, ka cï na wur ë cï wun wun. Yen bɛ̈n arëët, aba lɛ̈k mɛ̈th ë mɛ̈th, ke cäŋ ciɛɛth yen. Akun ŋuɔ̈t, wai de bï liɛp, ka cï na wur ë cï wun wun. Yen bɛ̈n arëët, aba lɛ̈k mɛ̈th ë mɛ̈th, ke cäŋ ciɛɛth yen. Akun ŋuɔ̈t, wai de bï liɛp, ka cï na wur ë cï wun wun. Puɔth ɛn cï Nhialic cä wä gɛ̈r deŋ agöör, yen ka yï dhïŋ wä puɔ̈c wɛ̈ɛ̈r abï. Mɔnyjäŋ aya jam ke we yak ɣɛn tïŋ ka cäŋ aya yith, cäŋ aya dhïŋ. Wär dak anyic daai, tïŋ ye thiaak ë tïŋ la yum në biɔ̈u nɔm, tïŋ wën cïn amäth ke ciɛɛr ɛn. Ka ya lɔ tïŋ ka yan cath yan ke piny nɔm ariëëu, cäŋ aya dhïŋ kedhie. jai kë cɔl nyin thiik, acïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë Jɔr Bor acï wär ë cäŋ wudhii, ye ka nhiɛɛr Bor, Bor piɛth ë wä nyic dai kë cɔl nyin thiik, cïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë Jɔr Bor acï wär ë cäŋ wudhii, yen ka nhiɛɛr Bor, Bor piɛth ë wä nyic dai kë cɔl nyin thiik, acïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke diäär Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thiik, ku cieŋ cïn aman tɔŋ jiëër. Na ke man aya, ke dhïc ŋuɔt tïŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ke man maric, ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhiny acï mɔ̈ɔ̈r. Yïn Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ jiëër ɛn. Na ke man aya, ke dhïc ŋuɔt tïŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ke man maric, ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhiny acï mɔ̈ɔ̈r. Nyan piɛth arɛɛr bek nyan tui ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan tuc ma ya dït nyan wën ye wum pek. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhöl ë cäŋ nyan cïn mariar, ke puɔth cïn mariar dɛn Bor. Raan yök thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyal acök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔt dhɔŋ cï ku yen ke tïŋda. Bɔ̈ daai ë thiik ke tiɛŋ athɛɛr, tiɛŋ mariar ke jur ajanda ke yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. Man nyïïr cïn mariar man adhïŋ, adhïŋ guɔ wën alöŋ lueel ku me riɛɛr pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔŋ. Kë cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔt dhɔŋ cï ku yen ke tïŋda. Bɔ̈ daai ë thiik ke tiɛŋ athɛɛr, tiɛŋ mariar ke jur ajanda ke yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. Man nyïïr cïn mariar man adhïŋ, adhïŋ guɔ wën alöŋ lueel ku me riɛɛr pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔŋ. Jɔr Bor acï wär cäŋ wudhii, yen ka nhiɛɛr Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai kë cɔl nyin thiik, acïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke Jɔr Bor acï wär cäŋ wudhii, yen ka nhiɛɛr Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai kë cɔl nyin thiik, cïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ në keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke Jɔr Bor acï wär cäŋ. cïn wä wär wä yï thiik nyïïr ka dhëŋ bï dhëŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë waŋ de bɛ̈ny, tïŋ nyan adhëŋ ë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na cie ka bɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke diɛɛr Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ yiëër. Na tɔ̈ malaya, bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈ny ke cï nɔm bï ka cï nuur ë man malëu ke man Maria, ke man yïn cïn Maria, yïn cï thɔl në cäŋ man adhil acï mɔ̈ɔ̈r. Yïn Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ yiëër ɛn. Na tɔ̈ malaya, bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈ny ke cï nɔm bï ka cï nuur ë man malëu ke man Maria, ke man yïn cïn Maria, yïn cï thɔl në cäŋ man adhil acï mɔ̈ɔ̈r. Nyan piɛth arɛɛr bek nyan tui ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan tuc ma ya dït nyan wën ye wum thek. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a gar madɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhɔl ë cäŋ nyan cïn Mariar, ke puɔth cïn Mariar dɛn Bor. Anyuku thiaak kan mɔ̈da ë thik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔ dhɔŋ cï ku yen ke thiëŋda. Mɔ̈da ë thik tiɛŋ adhil na tɔ̈ Mariar ke jur ajadai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. An yïn cïn Mariar man adhil. Adhil wɔ wën ë löŋ lueel ku me riir pan Bor da wɔ cïn këda dït na wɔ, wɔ yï thik adhil wun cie piɔ̈u tɔŋ. Kë cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔ dhöŋ cieŋ ku yen ke thiëŋda. Mɔ̈da ë thik tiɛŋ adhil na tɔ̈ Mariar ke jur ajadai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. An yïn cïn Mariar man adhil. Adhil wɔ wën ë löŋ lueel ku me riir pan Bor da wɔ cïn këda dït na wɔ, wɔ yï thik adhil wun cie piɔ̈u tɔŋ. Awil Mak Koko. Acïn kë ben wään të cän yï dhïth nyan pan Bor, nyan athɔɔc ku gɔk in cï maar akën kën yöök wek kɔc kuany nyan pan Bor ë computer. Cïn ke mec ë baai të cïn ë thiäk arï piɔ̈u ka piɛth ë tïŋ aye ŋïn cï sayara nyan Bor. Acïn kë ben wään të cän yï dhïth nyan pan Bor, nyan athɔɔc ku gɔk in cï maar akën kën yöök wek kɔc kuany nyan pan Bor ë computer. Cïn ke mec ë baai të cïn ë thiäk arï piɔ̈u ka piɛth ë tïŋ aye ŋïn cï sayara nyan Bor. Nyan Bor ë tuɔl kë ye bɛ̈ny. Ë bɛ̈ny naŋ pan tui, ë bɛ̈ny naŋ pan duk, ë bɛ̈ny naŋ pan Bor. Mony nyan Bor ë tuɔl kë ye bɛ̈ny. Ë bɛ̈ny naŋ pan tui, ë bɛ̈ny naŋ pan duk, ë bɛ̈ny naŋ pan Bor. Nyan athɔɔc, ë nyan acap cï din cɔl kuer. Nyan pan gɔ̈k, ë nyan acap cï din cɔl kuer. Nyan pan Bor, ë nyan acap cï din cɔl kuer. Të cïn ë thiäŋ Marial yïn cak yï lei nɔm yïn ë mony nyan la jiŋ nyan wär Marial. kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar jale ku diɛŋ röör, sukar jale nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan kɔɔr nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar baidit ku diɛŋ röör, nyan dɛk nöm nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan kɔɔr nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar ma kɔc ku diɛŋ röör, diamond nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan kɔɔr nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar anyidi ku diɛŋ röör, kawaja nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan kɔɔr nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar kɔl nyan ku diɛŋ röör, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny piu. Nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan kɔɔr nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan athɔɔc nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan gɔ̈k nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan Bor nyan la cath cïn cɔl kuer. Të cïn e thiaak Marial yïn cath kë yï lei nöm yïn mony nyan la cïn nyan wär Marial wëu. Acïn kë ben wään të cän yï dhïth nyan pan Bor, nyan athɔɔc ku gɔ̈k. Tiŋ cï maar akɛn kɛn yök wek kɔc kuany nyan pan Bor ë computer. Yen ke meth ë baai të cïn ë thiaak aril piɔ̈u ka piɛth ë tïŋ aye rin cï sayara nyan Bor. Acïn kë ben wään të cän yï dhïth nyan pan Bor, nyan athɔɔc ku gɔ̈k. Tiŋ cï maar akɛn kɛn yök wek kɔc kuany nyan pan Bor ë computer. Yen ke meth ë baai të cïn ë thiaak aril piɔ̈u ka piɛth ë tïŋ aye rin cï sayara nyan Bor. Nyan Bor ë tuɔl kë ye bɛ̈ny. Ë bɛ̈ny naŋ pan tui, ë bɛ̈ny naŋ pan duk, ë bɛ̈ny naŋ pan Bor. Mony nyan Bor ë tuɔl kë ye bɛ̈ny. Ë bɛ̈ny naŋ pan tui, ë bɛ̈ny naŋ pan duk, ë bɛ̈ny naŋ pan Bor. Nyan athɔɔc nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan gɔ̈k nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan Bor nyan la cath cïn cɔl kuer. Të cïn ë thiaak Marial yïn cath kë yï lei nöm yïn mony nyan la cïn nyan wär Marial. Kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar jale ku diɛŋ röör, sukar jale nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan Bor nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar baidit ku diɛŋ röör, nyan dɛk nöm nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan Bor nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar ma kɔc ku diɛŋ röör, diamond nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan Bor nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar anyidi ku diɛŋ röör, kawaja nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan Bor nyan la cath cïn kɔɔr yïn amit yic pïïr ba yök. Bar kɔl nyan ku diɛŋ röör, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny piu. Nyan cie ɣɔɔc nöm wëu. Nyan Bor nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan athɔɔc nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan gɔ̈k nyan la cath cïn cɔl kuer. Nyan pan Bor nyan la cath cïn cɔl kuer. Të cïn ë thiaak Marial yïn cath kë yï lei nöm yïn mony nyan la cïn nyan wär Marial wëu. Bänyda, ba dhaman ba jäl dhil bɛ lɛ̈k week, yen paan yɔu. Ku kë raan cï bï bɛ jäl, ye dhaman yic. Yen tɛ̈k në jaka gam 5 minutes, 4 minutes, 3 minutes, kek aka cï bɛ luui. So, a minute ba jäl, wek cä nin, yen ba jäl a kaam awut. Man thiɔ̈k William ke wek aa ba la niu, ku pursa ku yen kɔc ke Nhialic, bï ya juɛɛr dɛn bï lieu thok alɔŋ. So, kɔc ke Nhialic ke koor, raan dɔn bɛ̈n, bï ya juɛɛr dɛn bï lieu thok alɔŋ. Bible. Thok lɔ̈ŋ, bï Nhialic, Nhialic de thiɔ̈k ka cï kɔc bï jam ëbën, ku tɔ̈u kenë keek. Na buk lɔ̈ŋ, ke wo lec, wo lec kɔc cï ajuɛɛr ë looi, wek Athööc Gɔ̈k, Athööc ku Gɔ̈k, kek aake looi ajuɛɛr ë kɔc cï guëër ëtënë, bï Nhialic bï tɔ̈u kenë keek, ku bïk ajuɛɛr cï kënë, bïk aa looi në thaa thok ëbën. Yïn raan cï kuany, cï man cän ë piŋ piny, ke ye bäny ke looi, ke Nhialic yen ke kuany, yen ke kɔc ke kuany, kɔc bï luɔi kënë. Na bï luɔi kënë bï looi, ke yïn lec Nhialic arëët, na cï kuany, ke ke Nhialic yen ke kuany yïn, Nhialic aba kɔŋ riëëu, ku ba kɔc ke kuany yïn. Cï man ë ke kɔc cï nyuc tënë kedhie, kɔc lɔ ajuɛɛr, ku jɔl Athööc ku Gɔ̈k, kek acï kuany, ku bä luɔi në piny de luk nïïm, bä looi në yïn, ke yï cï Nhialic lɔc. Luɔi kënë yen abä looi paan piɔ̈ɔ̈th ajäm jam ë cɔl luk nïïm, yen ke paan cï kɔc rëër thïn arëët. Nhialic abï tɔ̈u kenë yïn në ke thɛɛrkuɔn bïn ke luui, bï Nhialic bä ya ajuɛɛr bä looi, bä ye bäny kënë bï Nhialic cï kuɔny thïn, yen ë lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋ raan. Yïn cuk leec arëët yïn Nhialic në paan nhial ku piny. Yen a wundu man cï akutnhom de Bor bï kuany Athööc ku Gɔ̈k, ku acïk tääu nhial, ke kë cï lɔc piny, yen ke ya këdu yïn Nhialic në paan nhial ku piny. Yen nhial a wundu cï kɔc guëër ëtënë, në kuöm cït kënë, ee yïn ke tueŋ ku ciëën, ku yïn ka bï thiɔ̈ŋ run, ku yïn ka bï thiɔ̈ŋ nhiëër. Ku dɔ̈ɔ̈r, ku ka bï ke looi kedhie, keek ka bï tɔ̈u në yïcin. Në na kɔc bï jam në wɛ̈t yic ëbën, Nhialic abï ke thiɔ̈ŋ thok na liide, ku bï ke thiɔ̈ŋ röt, ku bï tɔ̈u në keyiic, ku bï dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈u në jam yic ëbën, agut cï thɛɛr bïn ke thök ëlë. Yen yï cuk leec bä tɔ̈u në ye luɔi kënë yic. Nhialic piɛth, Nhialic adhuɛ̈ŋ, man we ciɛɛl ë mɛn, ku cɔk aa wut kuɔn cï nyuc ke thïn, bä ke thiɔ̈ŋ röt, ku bïk luɔidu bïk looi, ku yïn bï leec, piɛthdu ku la jiëmdu, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Nhialic. Guest of honor, Honorable Madina Kwai, Chief Guest, former Mayor John Jopiny Achieng Amon, matron of the day, of today function, Malang Atong Majok, special guest, Comrade Kɔn Abony Nyɔk, ku jɔl aa kamaan kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak luɔɔr në Mili rin ke Nhialic. Yen, rin ke akë lueel nhië, ɛn ë cɔl Ŋɔŋ Thɔn Maal. Ɛn ke raan muk ajuɛɛr. Kë thiek yic ënɔŋ ɛn, ë ba we leec, we kɔc cï röt gam, ku ba cath paan Bor, ku jɔl aa Juba, ku ba bɛ̈n në Mili. Kënë acan we leec, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Kënë acï koor we kɔc kuɔ, kë cïn kur ëbën, ë baŋë, ba ye riääk, ba ye riääk, ba ye riääk acï cɔk lɔ̈ɔ̈k. Ku tɔŋ jël lɔ̈ɔ̈k, ku ba raan cɔɔl, ke cɔɔl këdï cïn kën akutnhom. Ku jël, ku le rɔ̈ɔ̈k alë la, ba la lëu adï, ke ka lueel an, bï riaar, ke tum ka lueel a ba riaar, cïn an, bï naŋ mamuria, wek këdäŋ acï dööc. Ke yen, Ku aca ke la yöök, aku bɔ̈ cuk ë daai ë koor buk ke cɔɔl, keek acie diɛɛr miäk, ayï kënë miäk kënë Nhialic, ku wok wɔ bï cath, wek ca ke leec, Nhialic abï tɔ kenë week. Kë rou, alɛɛc lɔ nɔŋ kɔc ke looi ajuɛɛr, acan ajuɛɛr ë ca looi ëtök. Ë kɔckë, ke ka juɔc ë kuur ë nu man köölë, ku ka nhiaar ba lɛɛcdiɛ̈n cïn ke luɔi diɛt kënë, ba dhuɔ̈k keek këya. Akën ku adhuk bei. Raan cɔl Marending, ku tɔ̈ ka piɛth rɔt jɔl. Akun Majak, Adhiŋ Ŋɛna, Ajam Mayar, Akuɔl Ŋɔŋ, Amer Anyiɛth, ke kɔc ke ke dhoŋuan, aa kɔc ke cï baai ke trusted ku luel bï lon bï looi. Ku ka cï looi yen ka cï we bɛ̈n ë göölë, ku luɔi ke ku tïŋ kuɔn yiic. Thank you. Wek ca ke leec. Këdiɛ̈n rou, ama yen ë këde diäk ku ban thok. Wek ca ke leec, wek kɔc duɔ̈ɔ̈r cï guëër ënë. Kë cït kënë kë ye looi yen, ee kë cɔl mɛt, not forgetting Mama David. Yen ë mamada, ku ke jäl ë kööl bï bɛ̈n Nimule, wek Bor, yïn ca leec mama. Kë lok wek kë röt diäär, ku ke piath wek aa diäär dït ke jiëëm diäär, man apiɛth en bï lok bï bɛ̈n, bï wek raandït, bï lɛ̈k diäär, diäär dhïc ke lok. Ye bäny muɔɔde. Ku ye bäny muɔɔde, në kë wek ba lɛ̈k keek alɛ. Wɛ̈ɛ̈r akën, bɛ̈ny ɛn ë luel kënë kɔc juëc, ku an ke thok, an ke raan ajuɛɛr ɛn ë bï ba gääu. Wɛ̈ɛ̈r akën, wek panda, yen anɔŋ raan ë jam ɣɔn ku luel yök lueth, kën thɔn, ke yï riɔ̈ɔ̈c. Yen kë cï bɛ thɔn manë, aya tïŋ kok yen ke bɛ thɔn, ka ye mɛt riɔ̈ɔ̈c. Acie mɛt acie na riɔ̈ɔ̈c, because kɔc jam mɛt, ayeke piɛth, yan pïïr ë. Ku kɔc aa tïŋ kok bridge, ke ka nɔŋ pïïr piɛth. Aba jɛ lɔ yï raan, ye ba tïŋ kok a bridge, ku bï ya miɔɔc, ka ye ba mɛt ba piööc kɔc, ku ba ca cɔk. Ku jɔl aa këdu, ku yen ke cï can acie kɔc la thïn manë. Na ye ɣɛn ka luel ëlë, man cïn ca thɔn në atï thok, ayen ka piööc, ku ca piööc ke thon diö thɔn diö piööc, ku du rɔt jɔl thɔn diö piööc, ku shukran. Ŋaŋ. Vice, ë raan cɔl Ajany Naro. Secretary dɛn, ë Nyarɔŋ Maguaŋ Akɔl. Raan rou, ë Bol Jɔl Wɛl. Treasurer dɛn, ë raan cɔl Adum Maguaŋ Ajak. Raan rou, raan duk cök, Ayɔk Anyɛ Col Riɛl. Raan ë information, ë Yɔm Aker Thiɔ̈u. Ku jɔl a Nyaar Bɛ̈ny, yen ke leadership dɛn kënë. Na le bɛ̈n organize, aya Muɔɔr Alëŋ Deŋ. Ku jɔl a Jaak Anyakuto, kek aa kɔc ajuɛɛr në maktab dɛn kënë. Yen ke maktab bɛ̈n kë jɔ caal, keek abën akut abï jal lɔ̈ŋ në keek. Yen Nhialic pïïr, ke wek kɔc cï bɛ̈n wedhia. Wek cak kë cï looi ë köölë, man raan dït na jam ë köölë, jɔl a mama du man cï bɛ̈n. Kënë ke man Bor County në Nimule. Na yen man Bor County, ka wek cï bɛ̈n wedhie, wën cï Marial, ku nyan cï Marial, ku jɔl a yen wënden Marial nɔm, ke ke diaar tɔ̈. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Acan nyan cï Marial, ku wën cï Marial, ee diëër rial. Ku na ye rial, ka wɔ kɔɔr bɛ̈nydït en mac Bor County në Nimule ku bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n. Raan dït na në jam nɔm ye kööl ya, ku bɛ̈n ya, bï ya cäät ye kënë. Advisor raan dït en ye man Bor County jam, en ye jam në thaa thok ëbën, Peter Majöŋ Jiɛlkɔ̈u, yen la bɔ̈ tɛ̈n ku bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c, Professor Yar Aliɛɛr lɔ̈ŋ. Wɔ ku buk jam lɔ̈ŋ wedhie. Ëmën bäk ke kɔc dït wedhie, bäk ke bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c tënë can aa kɔc kuɔn. Ku we bɔ̈, anɔŋ mär cïn cak thïn ke kääc ë kɔ̈th, ai bäny ke bɛ̈n ya mat. Ayï luel wɔ ke rui, ke bäny ke kuany ke, ake rui bï tueŋ, ku bï kɔc de ke kɔ̈th, acan wɔ kɔ̈k kɛn yadë. Raan en ka advisor de man Bor County, en ka bï ya lɛ̈k kë raan kööl ku wɔ kɔ̈u. Yïn athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn ke ku dhuɔ̈k nuɔɔm na kööl ku wɛɛr Bɛ̈nydït. Yïn cuk muk paan në Malei, wɔ cï run acuk ke looi, ku ke piɔ̈ndu acïn wɔ buur, awɔ tɔ̈ në yïcin. Wɔ cï nyan wundu Rebecca Yar Aliɛɛr, kën akutnɔm de ëbɛ̈n, ku jɔl aa dukunyde man ë Peter Majök, yïn Nhialic de athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ke we ciɛth de luɔi de köölë, wo ya akutnɔm. Piŋ lɔ̈ŋ de Nhialic, ku thiëëc nyan wundu ku cɔk piɔl gup kënë ka ke kedhie ku akumade. Cuk tääu në yïcin, na tɛ̈n ë yïpiɔ̈u Nhialic, ke röör dït ke Bor County, ku jɔl aa mïth ke Bor County, ku nyïïr ku dɔɔc tɔ̈ thïn kedhie, bïk nyin tiit keek ku muk keek cï man piɔ̈ndu. Nhialic yïn ke ye wɔ röt kuaak, ke juëc ë wo theer atɔ̈ ku wai ku tiaam në rinku. Yen kuny ya akutnɔm Bɛ̈nydït, akutnɔm de diäär ke Bor County. Bï luɔi ëbɛ̈n bï la tueŋ Bɛ̈nydït, ago ke baai piɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n pan wël baai pan cieŋku. Yïn ke piɛth ku ye Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk lɔ̈ŋ adhɔl, looi ku piɛth piɔ̈ndu Bɛ̈nydït, ku yïn ku ya guɔ̈p nuɔɔm na ku riëëc ëbɛ̈n. Ëmën tɛ̈ɛ̈u raandït en ŋäär jam ye köölë, ku jɔl aa tiiŋdït de Bor County ëbɛ̈n Bɛ̈nydït dökdït. Ku jɔl aa wundu Isaac Col Ŋɔŋ Mayan, yïn Nhialic ke duŋ ŋöm de ke kɔc ke kedhie, ku sultɛn ëbɛ̈n ku raan ëbɛ̈n cï nyuc, wɔ cï röt tääu në yïcin, ku luɔi cä looi acuk thany kɔ̈k, acuk gam, acuk yiën nïn, ma nyan wundu cɔl ŋäär pïu, ku cɔl ŋäär pial guɔ̈p ku tiëm, ku yïn buk leec, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Yen ɛn, an cï kɔc buɔɔth, kɔc bɛ̈n lɔŋ Juba, ku kɔc bɛ̈n lɔŋ Uganda, ku kɔc bɛ̈n në baŋ kɔ̈k kɔn tɔ̈ kën wɔɔk tënë, cï mat kaman në thibat kan ë rɛɛc na cä ke tïŋ lɔŋ määrdi, yen we cak muɔ̈th kɔ̈k ke wek yiic tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Yen, wɔ piɔl ku wek kɔc kɔ̈k. Yen rɛn guɔ̈p na juɛɛr ka juëc cï man ku jäl ku muɔ̈th kɔ̈k röt kɛn ke cï gääu. Ku na yen ya tënë yen mɛn rɛc kuak ke gääu aliu thïn. Yen raan ë guöt wär pɛɛi. Guöt yen wär pɛɛi të nɔŋ ɛn. Yen ee ye riääk de baai paan ë cɔl Nimule. Na cï Nimule riääk, kan tɔ̈ kan ye bɛ̈ny de baai dït. Na cï panda bï kɔɔr bï riääk, ke wɔ cï röt gam në rin ke panda. Në mïth cï ke lɔ yɛn, wɔ nɔm mïth nɔm ke kuïn kɔc, ë cï tït panden, wɔ rɔt gam. Na cï rɔt gam në rin cï rɔt. Na cï rɔt gam në rin ke panden, ke yɛn tur. Kë jɔ luelkë, ke we baŋ paan Bor. Ai diäär, ke ka bä ke yɔ̈ɔ̈k alɛ. Diäär ke paan Bor man nyan cï Marial. Yï man nyan cï Marial cï wëëkë. Bɛ̈nydït cɔl Makuc. Yïn ku muɔ̈th yïn ku wä tïŋ wä aa kek akën. Yen panda ë riääk ake lueel nhial, ë riääk thuɔɔu të thïn anyicku, ku ke jɔ riääk ë cɔk. An cï man nyan cï Marial alë, na ye man wär cïn dollar gal, ku yïn cï lɔ̈ŋ a dollar nɔm të thiin cï lueel tïc, ke yïn jɔ cï lɔ̈ŋ apiɛth ku yïn këden ë cɔl wek acï wɛɛr, yen wɔ wɔ tïc tïc pal kapiɛth kapiɛth ake liu. Many Adöl, ku shukran. Wɔ la tueŋ, yen wën thiɔ̈kë, ke raan bï yïn pursa, ke yen ë bɛ̈ny kuöŋ ku ye köölë. Na më ka muk ke. Athiɛɛi Nhialic, ku Nhialic paannhial ku piny aca leec në ye kuc cït ë kun cï ee kënë cï rɔt lëu. Yen ee kë cï cieŋ ë nɔm dhaman ku na cïn ë cïn wän ë kun ka ca leec në rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔc cï bɛ̈n në ye kun kɔc cï guiir, kɔc ca ke loor, guest of honor, chief guest, matron of the day, Maulana Adam Majin Kur. Nja wën gurundu, my little sister Rachel Bor Alier, Adam Majin Kur. Wo ca ke loor ëbɛ̈n në rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔc cï bɛ̈n në ye kun, special guest. Yïn ca loor arëët thɔn abɔ̈ riëëu. Mama Jɔŋ Juɔɔr, Mama Jonglei State. Bɛ̈n wun wɛ̈i në kun akɛ̈k wɛ̈i raan, wɛ̈i piɔ̈u miɛt yïn rɔt cï wɛ̈i tïŋ. Yïn duk loor kë lɛ̈ŋ kɛn wun. Yen kɛn wun aca ke tïŋ tïŋ abï kɛ̈ɛ̈c. Yen ɛn ke baai kënë. Yïn yen abï bul piɔ̈u abï ba bɛ̈ɛ̈r. Yen ayï jat dɛ̈ ŋuan kuɔ̈r ku jɔ kën ku jɔ ke kɔc ke cï, kɔc cï ka ke tïŋ ke yïn ke jam yen atɔ̈ bɔ̈. Ɛn Kakunumi, ɛn anɔŋ ke Kakunumi ëbɛ̈n. Yen ka Bor County, bä ke tënë ëbɛ̈n. Yen ka Bor County, bä ke kɔc ke kɔc ɣɔn ɛn. Yen kɔc ëbɛ̈n, Mulana, Mulana John Maŋ Mayɛn, en jɔk en diäär, yïn cuk loor bɛ̈nda. Yen kë lɔ lur an yïn, bï jam yïn rɔt cï rɔt lëu. Wën diäär, cuk lur akɔ̈u. Wën diäär, cuk lur akɔ̈u, raan kɔc kɔc bï rɔt rɔt loor. Kan yïn kan yïn rɔt loor. Abï jɔ kun abï lɔ thiëëc. Yen bɛ̈ny ëbɛ̈n, the chairlady of my representative. Hello, I have welcomed you. This is a Bor County honor. We are happy to see you today in our council. Feel free to see you. You are highly welcome to our council. When we get our, hey, we are the one guy. We are not the Ee yen bɛ̈ny Tholoni, ku kɔc nyuc ke Nhialic, kɔc cï ke cɔɔl ke Nhialic nyïn kënë, ku kɔc cï guëër kedhie, ku wok cä ke loor. Yen, can cä kɔc bï lueel arëët, because dhaman jäl, ke raan bï lueel ɛn cï piɔ̈u miɛt, në question de ëköölë. Cï lueel na ye kööl tɔ̈u nhial, ke ye kë tɛk de tik, yen ke cɔl tɔ̈u nhial. Na ye kööl tɔ̈u tik, kë tɛk de yen atɔ̈ kën moc, wëi rin, yen ke cɔl tɔ̈u nhial. Ɛn cï piɔ̈u miɛt, ka man mïth cɛ, ka gam purtha. Yen ŋɛk kɔc jam wei. So dhamande, ya dhil ŋɔ̈ɔ̈th yen, ku jɔl a ɛn, kɔc baai kedhie, yen abuk dhil them, buk support. Yen wek kɔc kuɔ, yen raan abï raan ya gam, ku jɔl bɛ̈ɛ̈i medan. Yen ca gam baai jɔl bɛ̈n, jal bɛ̈ɛ̈i nɔm week. Ɣɔn thiëc ɛn, ku lëu kënë yen ɛn, wën ë lëu kɔ̈k baai. Wën ë piny ë bï raan. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc ëbɛ̈n në baŋ tönde yic, ke Junub Thudan, ɛn bä ke cɔɔl aya wek nɔŋ mïthii kuɔ, cïman yï Mama Rebecca, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca leec, në kë cï wek mɛn nyuɔɔth në kaamda ɣɔn wek bä bɛ̈n. Yen, ke wɔ cï dhaman, ku bï jɔt arëët, ku wɔ ka kɔɔr bï ke bï jam. Na piɛthku, ke wɔ bï baai abuk mai, ku wɔ cï kek tïŋ, ke nyïïr ë kööl nɔm. Rin cän ye cɔl Ajany Ŋarou, rin ë naŋ paanden, ke ɛn ë nyan Abɛ̈ŋ, në payam Kolnyaŋ yic, ku ya cï pɛ̈k nyïïr, ku ya cï baai cï payam, ku ya cï Bor County. Ɛn ë nɛ̈ɛ̈r ya Aliɛɛr, wɔ ka ya akuma Bor County. Kɔc cï gam në wɔɔk piny Bor, ɣɔn wääc ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në kë cïn en thaar, Nhialic kenë wek. Yen bï ka lueel ëtök. Bï ka la thaŋ wek, wek diäär. yic, kek aa ba luel thïn ë kë cɔl mɛt. Keek aa ke bï miöör nïïm gokï cäi ëbën, wël ŋa gɔl ku cam ku cam ŋɛk. So yen kë piɔ̈ɔ̈th mɛt, na cäi ku cäk mat, ke wël bäk dhil nïïm bï cäk bï nïïm gɔl aruɔi, Nhialic kenë week. Yïn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, yen kënë ke adiɛɛr ke walɛɛi, adiɛɛr ke paanda. Wek ku diu, yen wek bäk kɔ̈k kɔ̈k bï kɔc mat. Na ye luɔi ke luɔi ke piɛth bï kɔc aa mat thïn, ke ye luɔi ke yen piath. Yen acï lueel ku lueel thiin bï yen pursa, ke thɛm ë thiin thiin pursa cï lueel bï yen yïn. Yen ka yen luɔi, yen ka yen diɛt. Ku na cï rɔt lëu, ke yen kɔc waar ë cän bï lueel. Man thiɔ̈kë, ku wën lɔcda, wɔ raan aliu Pancol, yen, mɛɛr ë cï bɛ̈ɛ̈i cï yen wek wek diäär, 200 US dollars. Yen 200 US dollars, na bɛ̈ɛ̈i ke tök ë akut, na ë juɛɛr ye kööl. Bɛ̈ny muk diäär ke piny de Nimule. Isim tai agi nadi Grace Keji Habib. Aye cɔl Grace Keji Habib. Ni manager ka Nimule Town Council. Yen ka muk diäär ke Nimule Women Town Council. Ana marhaba bitam kullu. Wek ca ke wor wek në köölë. Protocol remain observed. Arëër piɛth wɔ rëër wek atɔ̈ tëde. Lanu zaman al wadi lana de shuya, ana ma bagdar idi bitam kullu wahid wahid. Acan thaŋ cï yen en akuur aca lëu ba we muɔ̈ɔ̈th wedhie në tök tök. Ana farhan alela. An mit piɔ̈u në ëköölë. Asan zol al ana bi shakal ma ana bi kutu fi kursi. Aca raan ya loi wën yen aca tïŋ cï tääu në thööc nɔm. Ana ma li madi barawa. An cie raan madi etök. Indina 64 gabila fi Nimule Town Council hina. Wɔ nɔŋ gabila ë ke 64 piny de Nimule tënë. Ana abu sura takum kullu. An ka mac wek wedhie. Na bi ya shakal bitam kullu madam. Madam, wën cï tääu në bäny ye köölë. Fi dus nas bitam ma aruf ana, fi dus nas bitam ma aruf ana. An kɔc juëc ke wek ŋic ɛn, ku kɔc juëc ke wek akuc ɛn. Wa ana aruf kwes, ya tarasi de kullu ba ta Chol. Ë nyic ka juëc looi kek, ke aa ka Acol, ë riɛl Acol ka looi kek. Chol de Sultan al shakal mogo fi beit hina, alela min 2004. I mean, Col Ŋɔŋ, aye luel Col Ŋɔŋ ë raan looi kën wɔɔk të dïït min 2004. Ana ba aruf Chol de munu, Chol ba aruf ana munu. An ŋic raan ë cɔl Col ye ŋa, ku Col aŋic ɛn ye ɛn cɔl ŋa. So ina de wahid fi Nimule ya jama. Wɔ kɔɔr mat piny de Nimule tënë kɔckuɔ. Ina de muhaba fi Nimule. Wɔ kɔɔr nhiëër piny de Nimule tënë. Ina de unity fi Nimule ya jama. Wɔ kɔɔr ŋiɛc ciɛɛŋ piny de Nimule tënë. Talata haja de ma fi na ma ka tengeni. Ke ka ke ke bia ke dia ku liu ke ku wɔ cï nyiëër rëër. Ana madi min Dinka wa ita Dinka madi. An madi de Dinka, wïn Dinka de madi. Ina de ita kuma kwana ita de sipat. Wo wën wek, wɔ ye ŋɛk ë mɛnhken, ku wɔ ye ŋɛk ë thuŋde. Ita kuma kwes, ina jozu betakum. Aye ka piɛth anɔŋ nyïïr cï cuk ke thiaak në tɔŋ week, ku nyïïr cak ke thiaak në tɔŋ. Ita jozu banat tena, wa ina jozu banatakum. Wɔ cï nyïïrkuɔn acuk ke thiaak, wɔ cï nyïïrkuɔn. Ana de talata haja de kena kutu fi shogol. Apiɛth buk ke buk ke mar në looi. So, kan talata haja de fina bi go Nimule kwes. Na tɔ̈ ke ka ke diäk ke ke Nimule abuk nyai ma ya piɛth. Bena na kutu talata haja de fi shogol, Nimule bi shakal ya jama. Na cuk ke ka ke diäk cuk ke mar në looi, ke Nimule acï lëu bï rɔt mai, ka däk. Wala ina fi haraka de. Wɔ ke dhil ë tɔŋ yic, ke haraka yic. Ana fi haraka ini. An de dït haraka yic. Ana bi ka jus haraka ini. Wën cï dhiɔp haraka yic. Ana wala dial ta ini. Wën cï dhil tënë. So ina de peace ya jama, kena jibu muhaba fi beled tena. Aye lueel an kɔɔr dɔ̈ɔ̈r ku buk mat buk bɛ̈ɛ̈i paanda tënë luɔi yiic. So, matara de baraka kena wala tena, de baraka ai so kena ka kapo. Aye lueel de aya thiëëc, duɔ̈kkë kat ku duɔ̈kkë riɔ̈ɔ̈c aya thiëëc. Aye di Rebecca Tumaini. An tɔ̈ wën Rebecca Tumaini tënë. De Nimule Town Council. Yen ka muk Nimule Town Council. Lo baraka ku bai no wala peace ana ma kwa yo ya kwa. Na lak raan yök ke aliu ke yen ke raan bï atɔ̈ ke duɔ̈k kɔ̈k bï a lɔ në ke kuɔn yiic. Rosa Tino ya information sheet ta tena. Rosa Tino. O bï ka bï chief ta kumini. Yen ka muk information ke yen ke raan bï tɔ̈ ke duɔ̈k ke tënë ya. Ina ta kumini. Maktam bï yic. Mary ya le ni ye ni ata ko ni ata ni le ringwe ta ni ata ni ya. Ai, luel Mary ya ke kënë, ata wɔ ë yï cɔl Mary Ŋuɛi, ku ë ke cɔl Mary ya. Ŋuɛi de na ku Kristo ya na ta mani, ŋuɛi de abia. Ŋuɛi luel ke ke ɣer cï mani, wëi ya cɔl ke ɣer thom mani, thom mani. O bi ka mani. Yen ke bï ya mani mani. O ba ku ta mani kwes. Ayi thom mani arëët. Ala kuna ke ni ke ma se ya ta mani kulu. Na cak rëër na Madiŋ, ku wek Madiŋ ë jam, ku ka ye piŋ ëbɛ̈n ë piŋ thoŋ Madiŋ. Ana yï wal tëde, lanu ya tëde Port Sudan, ya tëde Port Sudan mani. Anya rëër cïn kën ka mïth bï kɔc ë jam thoŋ Jiëŋ, ku mïth ke Jiëŋ ë jam thoŋ Madiŋ. So ana shukran, ana leec, ana tani ketir, ana bonusu. Aye lueel wek cak leec, acïn kë juëc bä ke lueel. Ana dayir wadi fursa ashan akhud haja bita ashan salim nas. Aye lueel an, bï nyan ke röt ë ka bä yen minit tök bä muɔ̈ɔ̈th. Salam alaikum. Ku dual duɔ̈n wodhie. Ana bi salam nas kulu be isim ta Yesu Masih. Ku muɔ̈ɔ̈th wodhie në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Zai zol kebir ta umur isim ta Rebeka. Cïmën cï wek piŋ në tɔ̈ raan dït rin cɔl ku cɔl Rebeka. De ya maraten ana bi ahadiru fi ihtifalat zede, wa yen ke shabab, yen ke këde rou, nuswan. Yen ke këde rou, can bä bɛ̈n në ke ka kun ke looi ke yiic, në lɔ̈ŋ ɣɔn ë këde nyïïr ënde cï bɛ̈n, ku në kun ë këde diäär kɛn cï bɛ̈n. Bashish al nina fi protocol kan zol kebir ta bonusu, mashallah, ita ma bonusu, lakin ana indi wai kelima lena. Ku ɣɔn tënë protocol yic, aye lueel na cï Bɛ̈nydït yic jam, ka cïn këdït bɛ̈n bɛ̈n lueel ë yecök. Ana dayir wonusu Nimule ma, zaman ta gabila intaha biga fi Nimule. Aye lueel kë kaar bä lëu wek, wek kɔc cïn piny në Nimule, zaman atök thok ë thök. Iza kan gabila ina mumkin fi leadership ina bikun fi sektlat. Në dhël atök thok ë tɔ̈ wek këde kën ku bɛ̈n në ke ka kuɔn ya ke looi ke yiic në köölë. Lanu nina nusuan ya bi jibu peace, wa nina jibu peace min Nimule ya usan ta peace. Ku wek ë diäär wak abï dɔɔr bɛ̈i piny në Nimule, ku ke ya taak ë kënë yen ke dun le ke cuk looi. So baden na bi jɔ nusu ma Rebecca, isim tai bardu Rebecca, ita Rebecca, nina bi ja side nusuan teni. Aye lueel yïn Rebecca, wä bï jal lɔ, wä bï jam bï rin cɔk bä ke lɛ̈k yïn, ku ke bï kɔn bï rɔt bï bɛ lueel. Ita ma le Dinka Bor barau, au le Jonglei State barau, ita ta Junub Sudan. Yïn acï wuk yïn ë bɛ̈ny de Bor ëtök, yïn ë bɛ̈ny de paan de Junub Sudan, ku yïn thiëëk kërɛɛc Jonglei ëtök. Ina bi marhaba ita fi maktab tena, ina bi geni kan leadership kan. Shukran. Yïn cuk röör në bɛ̈nyda yic, bï rëër yïn ë bɛ̈ny de diäär në maktab da yic, ku cuk röör në kek leec. Shukran, shukran. Yïn ke muɔ̈th në rin ke Yecu. Ana salam mara wuna da Rajai Anyaŋ. Ake man Anyaŋ aca muɔ̈th. Ana salam kum kum ni tin da Yecu. Yïn ke muɔ̈th në rin ke Yecu. Aja ana salam ko ya Alier. Yïn ke muɔ̈th yïn bɛ̈ny Yar Alier. Fasul ka ina bi foko. Kursa yïn ke tɔ̈ thïn. Dara ta ya Yecu. Yen yen ke kuany yïn. Fa ana zol wal min ana de misakin, isim tai Rose Joseph. Ana cɔl Rose Joseph. Ana sultan ta Motoyo West. Ana ke sultan në Motoyo West. Ana ko kibir. Ana an ke kuany yïn. Haleluya. Haleluya. Na cuk röt nyuɔɔth wok pei ke paan ke wɔɔk ke kɔc paan Bor, acan wek acï pïïr tɔ̈ bï jam ke dïït në wɔɔk ë min cï kuany. Ku cï ɣɔn lɔ nyuɔɔth wok pei ke cak muɔ̈r rin ke wun wäär ku jɔŋ dït la jik. Aa, yïn cuk röt bɛ̈n cï Yecu Masia. Yïn ke muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ana bï ya, ana bï ya Bor, ana bï ya, bï ya Mesia, Mesia nyan Awai. Ana bï ne ku ka Bor, ana ya bï ne Mesia, Mesia, ismu nyan Awai de. An cï piɔ̈u dɛ̈t kɔc në jäl ɛn wɔ tïŋ ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ku jɔl piɛth, mun piɛth cä looi wɔ piɔ̈u dɛ̈t kɔc. Wek kɔc wä cï looi wek ke leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku cä tïŋ ë cïn Nhialic acï gäm ke leec wek nyiɛɛr kɔc. Yen Rebeka, an mit piɔ̈u ku tɔ̈ nïïm. Aluel yïn cïn tiɛɛl, yïn bï dhiëth, yïn bï nu lääu, ku Nhialic kën yïn. Aluel yïn cä piŋ yïn am cök diäär ke bɛ̈ɛ̈r. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn acï jɔl ë ciɛl acïn ciɛɛŋ anyiɛɛr wën nyan Baidït Payam. Wën cï Baidït Payam. An cï ku wïc ëtën. Yen ke paan ëtën, rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ke Bor County. Gɔl muktam ë Deŋ Guiir, ke ke cɔɔr ɛn ke nyin Jumili tënë. Yen ke ɛn ke nyin Rebeka Yar Alier në ye kuur, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke cä cɔɔl ba bɛ̈n ba ye kë thiɛɛk të bï tïŋ. Wën cï wɔ kuurku, wɔ ye kuur ku wɔ jääm, cän wɔ cï mïth ke diäär, ke rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke ye wɔ mat kɔɔr, yï wɔ bɛ̈n. Na ca wɔ cɔɔl ku wɔ nhiaar ëmën, acuɛɛr aa kɔɔr buk looi ku wɔ kɔɔr ku wɔ luɔk, ka juɛɛr kë rɔt liu rin ke Bɛ̈nydït, kë yï wɔ wɔ tërö kï wɔ cï kuur. Acï Uganda acï nhiaar nɔm, ku ayï nyaar bä ke lɔ të diäk wɔ ku wɔ la tïŋ ku ka jɔ nou. Ku tɔ mïth ku nou rin ke Bɛ̈nydït. So ɛn ë piɔ̈u arëët, ku ka bä ke la yɛɛr, ca gäm alɛɛc, ku ca bï ca tïŋ mama cï wudhït, an yï mama wɔ wɔ tërö kï, wɔ ku acï mïth ke jäl. Ku yï ku lueel ka ku wɔ bɛ ya luiir ago ku wɔ jääm ë rin ke Bɛ̈nydït. Kënë aya, aya yï lɛc arëët ku jɔl aa ku kam abun ku kɔc kedhie, we ya ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. Ku acï piɔ̈u miɛt arëët ënë ca wɔ ku kɔc cän ca wɔ ë lɛɛckiɛ̈. Rɛ̈c ciɛɛl ë Pajök ë diëër. Ku jɔl aa Martha. Abï röt jɔt ke ka tɔ̈ tɛ̈n bä ke tïŋ, yen man cï rëër, ee man Nhialic. Yen yïn aa yöök yïn ka bä bɛ̈n aya muk yïn cï tïŋ, Nhialic abï tɔ̈ ke yïn. Ku ajuɛɛr piɛth ke bï tɔ̈ ya rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ane cɔl wën man, Lual Majak, ëmɛn yɛn, yen akuën CPA, ke cɔl Certified Public Accountant. So yen ë jɔl yïn bɛ̈n na, ë kënë, ë wet në. Yen ba jam, ba yan jam. Shukran, Majak CPA. An cï wɔ yɛn, run tɔ̈ kɔɔr, run tɔ̈ kɔɔr, run tɔ̈ ke. Ee këdan cï wɔ jɔ̈ɔ̈ny, ee këdan cï wɔ nhiaar, ku wɛ̈ɛ̈c wɔ community. Ee këdan ë tuɔɔk, ke cɔl Madi community. Ke cɔl Madi community. Ee bä lueel ëlɔ, aman zara kwes. Ma fi haja hasil fi Dinka, ligo Madi ma fi fogo. Ina nas agara fi Adjumani, ina nas agara fi Metu, na bikalam aman zara kwes. It has not ended. Let us stay together, and together we shall be. Madi, and especially Nimule, the municipality. Municipality ye ta nas kulu. Ye ta nas kulu, ina ya Madi Community Union. Yes. Ana CPA Malual Zakaria. Ana min Yirol. In Lakes State, I think I was happy the way we are sitting together. I want this to continue today, tomorrow, and the next day. Majok, ana de colleague ta CPA. Ina lo CPA Majok, ana CPA. Lakin, madam Rebecca, aja lo ma ta bolo wa. Aja kini ko. Aja ta wale. Këda wël, ee nhiam le bɛ̈n. Majok, acä wɔ bɔ̈ bɛ̈n, jɔ wɔ bɛ̈n. Majok ee muɔny Junub. Ee muɔny Junub, ka bï jal luɔ̈ɔ̈i, anɔŋ këdït ku la luɔ̈ɔ̈i Junub. So Majok acie Majok cieŋ kɔ̈u path. Majok cieŋ kɔ̈u dan ŋicku. Pan ë cɔl Gɛŋgɛŋ. Majok cieŋ kɔ̈u dan Gɛŋgɛŋ. So Gɛŋgɛŋ, akïm thuk. Acï rɔt lɔ luɔn. Ku rɔt yɛn thïn, yɛn. Ke yïn madam Rebecca, yïn të lɛc rɛ̈n, muk bäny muk path, ku raan ëbɛ̈n ke rɔt muk, muk cï wok acït. Shukran. Ee raan bï cä loor kuc ke yï bën, cä wok bɛ dhuk yic, cä wok bɛ tïŋ ke la thok, ku dhaman ë cuk cam. Ɛn ë kɔc jök, jök cä gɔu, cä gɔu kɔ̈r rɔn wɛ̈n ë wäär. Ɛn raan Kolnyaŋ, ku raan Bor, ku na cuk bɛ̈n në yeköölë, ku ëlë bä we yɔ̈ɔ̈k we baai. Wek kɔc cï madam yen kony cï man diäär, cï wek baai wäär. Ku bï thiëc ɛn, ku röt bï gam raan, na cï tääu, ku na kënë këdu, ke yen aye lööm. So yen acä bï gam, ku lɛ̈k ke yen yïn yär, ba yen du ë gɔl baai, ë cï la gɔl nɔm Bor County. So yïn bɛ̈ny, yïn ee bɛ̈ny mat, yïn du la bɛ̈ny kuɛc. Bɛ̈nyde, yen ke cï wek tïŋ wek kë. Akäc në tënë kënë diäär, diäär ke jɔ̈ɔ̈k ku yen wan, ku ke kɔn lueel tënë mandï, lueel ke kɔ̈k bɛ̈n, ku kɔ̈k aa luny, ke yen ke bïï keek. Acï nyan de bä cak cï thök high school, ku gɛm, cam bä thiëëk tënë, ku bä tïŋ graduate ŋoŋ. Na cä cïk thiaak, ke ke bïï ku kɔc, ku na ye cï nhiaar kɔc arëët, ke ka ke jam, bï nɔm baai, acan ku kuöc tääu, yen alony ë moc wäär, ke yen ya. Këde credit nɔm. Yen acï yɔ̈ɔ̈k tënë bɛ̈ɛ̈i nyan wäär, cän ya bä dïït ë tääu. Ku döŋ yɔl Marial. Na cä nyuɔɔth ë wun ë yɔl Marial, ë kuur ë le raan cɔl Jɔŋ Jɛŋkɔ̈u, ku en Jɔŋ Nɔŋ Kethero. Kɔc bï aa ke tïŋ, raan cï piɔ̈u en, të bï raan ë lun, ake piɔ̈u ë ye Majɔŋ Jɛŋkɔ̈u. Agut cï lɔ yak yen medal, aa lɔ nyiɛc ke. Agut na cïn kuac, yen Majɔŋ jɔl en kuac wäär, kuac cïn kuac ke tɛk ë, cïn kan tɛk en kɔn ku ya duɔ̈n dhil. Na lok bɛ̈n, kɛn bä jam, wek ku wek diäär. Wok panda, on behalf of my first lady, ke ya lueel our contribution, 300 dollars, yen ku tääu akun duɔ̈n. Ba ye ya wek, ku yen yen akun, Nhialic kën wek. Thank you. Jɔl a thööc bɔ̈, ë gäl ë jɔl, ku bɛ̈ɛ̈i bï cieŋ nɔm, ku nɔm ë pɛ̈c kuat. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, në raan kuɔn yiic wedhie, wek kɔc ë kuɔn ke Bor County. Të yen ë cieŋ ë pɛ̈c yen ë ka yen ë dhuëëŋ, yɔɔr ë ka yen kuɔɔk tï, ke lueel ayɛm në dhuëëŋ. Kë jɔl ë ye luɔi cï bɛ̈n ë, dït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Pan Bor wayee! Pan Bor wayee! Madi wayee! Madi wayee! Children, children, wek ca leec, wek ba ke dïït. Yïn ya raan ya bɔ̈ nyuɔɔth yï ciɛɛŋ, ke bï bɔ̈ yï ciɛɛŋ, bɔ̈ ku paan guɔ bɛ̈n, bɔ̈ ë ŋɔ̈t tënë. Anɔŋ bɔ̈ yï Athɔɔc ëbɛ̈n. Anɔŋ bɔ̈ Nyaŋ ëbɛ̈n. Abɛ̈n ke ye ŋɔ̈t tënë, ku jɔl aa raan cï paan Junub thɛɛr wei cɔl ɛn. Abï bɔ̈ nyuɔɔth yï ciɛɛŋ. Anï kɔc Bor aca muɔ̈ɔ̈th kedhie, nɔŋ yï Awulian Atɔŋ, Majuŋ Kurkueer, ku jɔl aa Bor Aliɛɛr, ŋɛk kuöc nyan ken koya. Wek wa jam cï Sultan, Sultan tɔ̈ ba yen, yen ë loi kë cït kënë, aca ke muɔ̈ɔ̈th ku honorable, kɔc tɔ̈ ba yen ke kɔc muk paan ë Nimule, ku paan ë Uganda, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ku wek ca ke leec. Wek kɔc bɔ̈ Uganda, yen ke ba ye kënë, ba ye yïn ya. Wek kɔc tɔ̈ Nimule, yen ke ba ye kënë, ba ye yïn ya. Ke ba lueel kë, wek kɔckuɔ. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Ku kë raan piɔ̈u miɛt, ee ca wek yök. Kë cɔl abɔ̈, kë cɔl abɔ̈ manë, në bɔ̈ yï diäärkuɔn. Ee kë cï rɔt looi kööl wäär, kaŋ thiin kööl wäär cï diäärkuɔn lɔ, diäär ke Kenya, diäär ke Uganda, diäär ke Nimule, ku jɔl aa diäär ke Juba. Aa bï lɔ lueel ëlä, ke ye wëër wɔ bɛ̈n jam, ke wɔ ye diäär tɔ̈ koor ë Jɔŋlei Madiŋ. Jɔl aa wɔ bɛ̈n jam, ku ye diäär ke bɔ̈, diäär wɔ ke ye ke yen jam. Na la rɔt dhɔt, wɔ lueel ka cie yiic, an, raan an, ka muk paan Bor. Ku man wën paan Bor, ë cak bɛ bɛ̈n, ke mɛnh Tholo, ke mɛnh ë Jɔŋlei, ku ke mɛnh Bor County. Bor County wei. Bor County wei. Bor County wei. Wek ca ke leec arëët, acän pïïr atɔ̈ ba yen. Wek ca ke leec, acän duk atɔ̈ ba yen. Wek cï mat, kë ya lueel kë, ë cäŋ duön cäŋ ë rɛ̈n ë, duɔ̈kkë bɛ riɔ̈ɔ̈k, duɔ̈kkë tak ë ka kuɔɔr looi kuɛn Junub. le gabila. Nina kulu wahid. Nina Junubin. Nina Junubin. Kan nina fi aris bita banat bita Madi, umon baka kwes. Kan fi aris bita banat bita Jonglei, umon baka kwes. De nina nas bita Kiir Mayardit kuluna. Ana Kiir Mayardit, ita mel fi wadi ya, mel wadi ke Kiir Mayardit wadi. Wadi ko Garang Mabior wadi. Wadi ti, wadi ajwa, wadi ti, wadi ti, wadi ti, wadi ti, ayen ka cɔl Madi yum ni min. Ayen ka cɔl Madi yum ajwa. Ayen ka cɔl Madi yum, ŋö, ë jal ŋö këduɔ̈n? Pagari. Ai, wɔ kuɔth wɔ ka ke thɔ̈rë, naŋ yï Waniga. Jibu omo bita Waniga. De beled bitana kulu ya jamana, ma fi gabila be gabila. De ana yau, umma bita Jonglei, umma bita Junub, ayan Mayardit. Umma bita Junub, ayan Mayardit. Ana mama Jonglei. Kë ca lueel ke wä mïth, wä mïth ë dhur, wä mïth ë diäär. Kë cɔl wä mïth ke kuany Martin. Ku të bä yen ë ba wä mïth ë ke tɔ̈u, ka cie kë bï bï yen wek. Ë yen yen ke bïku. Cie kë bï bï yen wek. Ë yen yen ke bïku. Acan ba gu pial ku ba mat. Në baai ë tëri, ë nyan raan yï ë pacï. Ba mat ë baai yic, ba ya tök. Ba mat ë baai yic, ba ya tök. Ë kë lueel kï, wä baai, wä röthii, wä cabak, kɔc ke Nimule ke kɔc nïn kuɔn, akïn kɛ̈n kɛ̈n akïn kï kuɔn. Kɔc ke Nimule, ë ke ye kɔc nïn kuɔn akïn kɛ̈n kɛ̈n akïn kï kuɔn. Kɛ̈n cï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈, yen ka ye wä raan, ku wä mun nïïm, yen ke kɛ̈n kɛ̈n. Yen ka ye wä mun nïïm, kɔc kuɔn ë ciɛɛŋ ke kï nyuɔ̈th week ke kɛ̈n kɛ̈n. Na ye bɛ̈n ë kun, ka cïn mɛnh bɛ̈n piŋ wɛ̈t man. Ka cïn mɛnh bɛ̈n piŋ wɛ̈t wun. Wɛ̈t yum ku wɛ̈t buɔɔr. Ciɛɛŋda atɔ̈ nïn, ciɛɛŋda atɔ̈ nïn. Ana röt thii ke kuan, ana röt thii ɣɔn kun luɔn. Wäär ke wɔ ye mïth thii ke. Ka röt thii ke atɔ̈ nïn ɣɔn. Acɔl Ayɔr, ku acɔl Thec, ku acɔl Maguan. Aka tɔ̈u kakë, ee ke cam paanda. Kë luɛɛl ëkë, kë cɔl raan ku cï kuk, acie piɔ̈u nɔɔr. Raan ku cï kuk acie piɔ̈u nɔɔr, ku acak lɛc wek kɔn Nimule wec piɔ̈ɔ̈th riɛl. Acïn kë kɛn ke guum ba yen. Acïn kë kɛn ke guum ba yen. Wec kë riëëc ëbɛ̈n acä guum. Wek nhiaar, wek nhiaar, bɛ̈nyduɔ̈n ke kënë. Bɛ̈nyduɔ̈n ke kë ca, yen ke ca ke kuany. Man cï wɔ bɛ̈nyduɔ̈n kuany, acie lueel aya man ca la la dï ca wɔ ɛn nɔm tiŋ adɛ, nɔm tiŋ adɛ, acie lueel aya. Acie lueel aya, ye lueel aya, ya la ida, kënë aca wuɔ̈c, kënë ë rɔt wuɔ̈c. So kënë atɔ̈, wek kɔc ë Nimule, yak kɔc ë Uganda, na lɔku bɛ̈n nhiaar, le wɔ bɛ̈n në nhiaardu. Acïn ŋic na, acïn ŋic na wɔ bï bɛ̈n wɔ bï tiit, aman ë kë tɔ̈, pal wun ëka, ku athiɛɛn lam ëka, bï a cï lam aŋɔ̈ɔ̈c ke na lɛ̈k kuɔn, ee ba nyiɛɛn athiɛɛn lam yeŋu, athiɛɛn lam en ke bï baai bei wec akëlec, alec baai arëët, acïn kë ca maan thïn thɛɛn, wec akëlec, ku wec akë gam Nhialic, ku wec akë juëc, ku wec akë looi, ku wec akë leec, an cï bɛ̈n paan. Yïn Nhialic. Abuɔi, abuɔi diäär, abuɔi, abuɔi diäär, abuɔi kɔc cäär, abuɔi Mayinda, abuɔi Mayuɔt, ya tɔŋ yɔ̈ɔ̈k në kɔc thun, ku na gam ka Bor abuɔi, cäŋ këdië, cäŋ këdië, riääk këlei. Jam ye ka wɔ cï kɔc cï kɛ̈n wɔ cï thok rin ke wun ku wäär ku jɔŋ rin wecë. Amen. Shukran. Time ca bä wes. Yen 30, yen wɔ wɔ yen fursa. Ake kaman cï bɛ̈n ke bï we bï tïŋ, ku bï raan bï kë thiëëc thiëëc bï ya lueel. Acï piɛth bï we ya wut bï we cï ke yïn ke fursa arac. Raan bän ë gɔl ë raan Majalë, Manin Jɔl Naŋ Anyiɛth, Sultan Bara, ë minit 1, ku akɔ̈l ë ka. Ë Sultan Jɔl Naŋ, en ke raan lɔ. Cï ke support na ca muɔ̈th, ku jɔl a cï ke. Mama Duk, ye ca ke ca muɔ̈th ya. Ë ya piɛŋ wei, luel ke go Duk, luel lɔ ke tëër ke mi ke le bɛ̈ny, ke le Kiir Mayardit. Ku ŋuɛ̈i cï le ɣɛn nyuɔɔth. Ke yï de ke nyin mathɔn. Wek ca muɔ̈th ya ke, ku protocol, kɔc bɛ̈n Juba, ku go. Aya lɛc. Aye. Yan Athiɛɛn ca muɔ̈th arëët, yïn cï la yï gam, bï jɔl de kɔc tɛ̈n, ee kënë ke ye dɔl de riɔ̈ɔ̈k tui. Aca rɔt tɔ piny Israel, na ke bï jël message lɔ rɔt tïŋ ëmënë, ke ke pïu akuëër kek. Nhialic yï pïu ke wɛ̈ɛ̈r tök ke yï gam yen ke ke dïït abï keei. Ë ya lɛc cï röm yïn, yïn min röm ya dek. Ɛn bas, kɔc jadid ke Mahdi, alɛc ya. Wɛ̈t dï ke Mahdi, wɛ̈t ë jam në Bor tɛ̈n Juba, wɛ̈t dï ke Mahdi. Abä ke cï kuc wɛ̈t cï de lueel ëlë. Ë cï de lueel, ë dï kan tɔ̈ lɔ paande. Këdäŋ kɔc wën le cï man, abä na bï jal tɔ̈u ya. Kë ye kë tɔ̈ le cë jadid wën ke cï Madiar. Aca le cï wën cï looi. Ëmën cï yïn cï gam yïn ya raan yɛn, ku jɔ yï gam, kë wën kën Masia akën gɔl looi. Ku wën ke wën ye kun. Ke cä leec ade ke Solomon, wäär ë kë jɔ lɔ na kuɔl cuɛi, ku wäär bɛ̈ny cï kɔn bɛ̈n, cï kɔn bɛ̈n lɔ na kuɔl. Kɔn bï jam ku wäär piɛth. Ku yïn du kï cï kɔn ke jam ade, ku na jï cï bɛ̈n ya. Ee kë piɛth yen, ee kë cï lueel we. Minit cä lɛ̈k acï thök. Yen kë athiɛɛi kë, ë kööl ë yadë we diäär, ë kööl yïn ya raan diɛɛr, ee yïn yïn röt idara. Bï ba cï diɛɛr ë wïc yï pɛ̈i yï kɔ̈u, ke bɛ̈ɛ̈r ke yï këde, ba yen ke tïŋ ku ba yïn röt bɛ̈n tïŋ, ë tɔ̈ kɔ̈u ë thoi, kë cï 12. Agut ɛn jam kɔ̈k cï bɛ̈n tën, abï jam ë thaar ë kööl ë looi, ë dhil ë mɛn ë kööl ë looi kë cï rɔt lueel. Wek cï Sultan Jɔŋ Ŋaŋ acuk leec. Kë cɔl ë jam, ba duk ë jam, ke jam ënë an cï jam. Ɛn bec. Kë cuk gɔl, ku wɔ ye run, yen an luel ku rɔt kɔ̈k kë nöm de an yic. Man yï wɔ cöl, alë bï wek a tïŋ cï man ee kë looi, ee kë duɔ̈n wek nhial. Ku kë luel en, anɔŋ cï bɛ̈ɛ̈r wäär, anɔŋ wäär tëër, wek kɔc ke tɛ̈ɛ̈r, ku cï kɔc de löŋ yic, kɔc kedhie aa kɔc ke rou wöör, le ya kɔc bï thiëër. Ka na ŋiɛc cök, na ŋiɛc kë ka bɛ̈ɛ̈r ku kɔc kueer anɔŋ duɔ̈n ë bɛ̈ɛ̈r cieŋ. Atɔ̈ ya. Yen ka bɛ̈n wɔ luth, cï man ya ke kuɛ̈n tïn ë ke cïn, acï lɔ̈ŋ acï bï tiaam tïn, cï bï tiaam. Agut cï puɔ̈u ya kɔc duɔ̈n puɔ̈u, abï lɔ̈ŋ abï tiaam man. Bï kɔc tëk yiic, abï lɔ̈ŋ tiaam. Yen abë kɔc aa wëu wedhie. Luɔiduön piɛth piɛth ya, bä Nhialic gam, ku pankë wɔ ke kë loiku, cï min ë Yecu. Go yïn cak muɔ̈ɔ̈th Bɛ̈ny, duökï cuɔɔr, kë piɛth ku kërac, yïn cak muɔ̈ɔ̈th, yïn cak muɔ̈ɔ̈th, Madiŋ Akuɛɛr, wek cak muɔ̈ɔ̈th, ɛn muɔny tuŋ yï cɔl Maluk Biöör jam, alɔ acï nïn dït cï thök. Na cie ye wuuc, raan dɛ̈ cie ke wuuc. Ai. Hello, wek ca muɔ̈th. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek bï ke Nhialic ke raan, cï ka jɔl köölë, ka ke muɔ̈th, ke thɔɔr rɔ̈m bä, cï ke muɔ̈th. Wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n paan rɔ̈m, wek ca ke muɔ̈th. Cande, an, raan kuc wɛ̈ɛ̈r, ku ke bä wä tïŋ, ɛn, raan cɔl Lɔidɛn, an, ke wëu ku kɔc tɔ̈ ɣɔn, an, wëu ku cïn. Wek kɔc ke paan Bor. Apiɛth arëët, wek ka ke leec, bɛ̈ny cï wɔ bɛ̈n. Wok cï wɔ tïŋ tɔ̈ tɔ̈ wɔ ke nɔm arëët tënë, wɔ lɔ unity. Ke tënë cï wɔ tïŋ wɔ raan, ke Bor County, cak tök, wɔ cïn payam baai tënë. Wɔ musawa bita payam tök, man wɔ tuɔɔk cï röt piŋ. Ku paan ë ke kɛɛc tɔ̈ thïn, aka ke kɔ̈k wäär thɛɛr baai, ke ka lɔ mïthken tɔ̈ tënë, ku mïthken ke bï tënë, pa wek ca ke leec arëët, wek kɔc cï wɔ neem. Ee unity la ke bï nyuɔɔth week, wɔ cïn tɔ̈ kuɔn wël ke week. Cïn tɔ̈ kuɔn wël ke, ee unity la, tiɛŋ ke, arɛɛc, ka piɛth, ke we luɔi leec, arɛɛc, ke we luɔi juäär. Yïn ya raan luɔi acïn bï lɛ̈k yïn, wɔ ka kɔ̈k ke paanë, wɔ cï kɔc cɔɔl, wɔ ka bï lɛ̈k leec wɔɔk. So, kë ba lueel tënë, ë Makuac Payam, yen ka lɔ muk rɛ̈k. Acï yen wɔ cam diäär ke Bor County, ë Thiëërian wɛ̈t, ajɔ ye gɛ̈m, ku yen wɔ cam diäär Bor County, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ Nhialic arëët, ke cï bɔ̈ alɛɛc. Ku ka cuk leec wedhie, kë cïn wek ke bɔ̈ köölë, na cuk yum bä yök, ka jɔl a cuk yum kedhie, Nhialic cï rɛɛc na cï bɔ̈. Kë tueŋ, alɛɛc Thöny Abol, wɛ̈t Nhialic ë kan leec, wɛ̈t lɛc ke leec Board of Governors. Ku cä leec ya, cä bɛ̈n, ku leec. Ku bɔ̈ dït ë cä leec, kë cïn bɛ̈n yï piŋ, an, tɔ̈ ɣɛn dït ku akööl akööl kuec Bor, ku ka ka cä bï piŋ, muk paan Bor, alɔŋ ku bï lueel. Yen cä leec, go dït na cä kɔ̈u bï leec, ken ke ciɛɛŋ ënë. Këdiɛ̈n wään acïn kë dït bä lueel, ee kë cɔl unity, yen cä bï yök tënë. Ee kë thɛɛr, ee thok, ku ke kën mat, cï man cï wɔ mat, wɔ bɔ̈ ke Bor County. Ee kë tueŋ, ku ka yïn wɔ kuöth bä yöŋ, yïn wël week, cï man tɔ̈ yïn, ke yïn wël ya bï tɔ̈ Bor. Ku cïn siasin tɔ̈ thïn ku kɔc bä tek yiic, acuk kɔ̈k. Man cï wɔ mat ënë, ke yïn wël aca wään en, ku wɔ wek wɔ jam nhial. Bï yöŋ wɔ piɔ̈ndu, abï tɔŋ yïn, na yï wɔ lony, wɔ la Bor. Alɔ wek ka bï leec arëët, bɛ̈ny wɔ cï wɔ bɛ̈n, wɔ lec Nhialic, Nhialic lec ku wɔ diäk, ku bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ana ye cɔl Abraham Maguɔ̈k Leek. Arëët ë Bɛ̈nydït. Raan wën ë ka bï bäny na ka kaar ba lëu thok. Yen acïn kë piɛth ba gäm wek, wek muktam ë ye raan liɛɛr, ku kë thiin ëbɛ̈n ɣɛn aba gäm wek, wek ca ke gäm 100,000. Yen shukran, yen ka yaŋ a jaŋ bä tiɛɛu bä yen ka gäm. Yen ë ŋö ke tiɛɛu bä yen. Athiɛɛn ë pïïr. Athiɛɛn ë pïïr. Yen ë deŋ ke cɔk jam. Ë deŋ piny ka ye lueel bäny na cï deŋ ke tueŋ. Bäny cï bɛ̈n, cï man yï kën thok ënɔn, yïn cï ke, ke kïn wɔ ke dï ke buk bɛ jam ku wɛi bäny. Kë cïn wɔ ke jam, ku wɛi kɔc ë nöm ënë, wɔ cï lɔ wɔ cï tim, acï wɛ̈ɛ̈r kën bɛ lueel. Ye wɛ̈ɛ̈r ben käŋ ŋic, ee wɛ̈ɛ̈r ben ŋö lueel, ayï ku ben ku ya. Wɔ ke duk ku jam cï man cïn wën ke bɛ̈n, ku la ke man kuɔth bɛ̈n ka ke kɔɔr ke bï jam. Yen acï wɔ yen tɔ̈ thiin ya. Ka piɛth bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r jɔl ku lueel an, ke bɛ̈ny kënë. Ee yen an, cɔl ku kɔc acïn ku kɔc, an, mɔc wala. Ë raan Kolnyaŋ, wën ke nyuɔɔth acï bɛ̈n Kolnyaŋ, yen ë raan ë nyan kɛ̈i. Yen ke dhuɔ̈k Aliɛɛr acä leec, tɛ̈n cï bɛ̈n ëköölë, jɔl aa kɔc ëbɛ̈n kedhie. Yen ë cä bɛ̈n kɔc dït Kolnyaŋ, yen ë kun rɔt aya, aa ya wɔ kɔc ë tueŋ ka ye kuc. Yen raan cɔl Makɔl ke lei, yen ë cath thïn ɣɛn. Ku yen ke na ye wok ke lom nhiëër arëët, kɔc juëc ënɔŋ wɔ Kolnyaŋ ë tɔ̈ ke mukul ke ke nyaraak ke röt kɔc ŋuɔ̈th tɔ̈ yïn tɛ̈n. Yen ë mony abï, ënë cath ë wɔ riɛm ayuɔ̈n, yïn bï kɔc aa bï ke muɔ̈ɔ̈th, yen ke bï nyin gak. Yen ë ŋö lɔ ë ake ɣɛn abï kɔc. Ë Nhialic pïïr. Ë kɔc ë ke nhial ke muɔ̈ɔ̈th. Ë Thufan ë köölë. Ë Judas. Ë Mordecai. Special guest. Ë Thufan. Ë Daniel. Ë Daniel. Jɔl aa kɔc Grand Committee de juëc ke ëköölë, ke ka jɔ leec. Kë jam leec ke, ke ye jɔl pɛ̈n cï ke ka wä jam thïn. Pɛ̈n cï ke, pɛ̈n cï ke wek bɛ̈ny kuɔ. Cï ke kɔc dhïc. Cï ke ŋö jam thïn, wek cï ke kɔc dhïc. Na le pɛ̈n jam thïn. Në wek ya. Cï ke kɔc piɔ̈ɔ̈th, kɔc muk, ë raan cï bä wek cï lɔc thok, raan ye lɔ bɛ̈ny na lɔ cï. Kënë tënë jɔl kënë, wek nyuɔɔth raan kë jam ke ɣaanë. Kë ka wek lɔ bɛ̈ny kuɔ, jam ke ɣaanë, në cï bä ke yen lɔ. Ba jam lɔ në thiɔ̈k ke jam ke kuɔ̈në. Wok ke wek ye jäl wäär, jäl ye kun lɔ jäl bï thëëk, aa jäl yök në röt. Kënë atɔ̈ ya, ma yïn ke jäl adiɛɛr, ke bɛ̈ny jäl yeth, ku kuɛɛi ku, ke jɔl looi kɔc ë tuɔɔc ë kööl ë jɔl wei. Ku kööl ë kööl ë yum, ku ka jäl de ke le wek ëlë, man ade ke bɛ̈ny wën ë cï le yï gam. Acie ke yïn raan bï dɛ̈ ku tuɛɛny, kën ë ye gam ke yï thïn. So, alo bɛ̈ny wën yen, acï le yï thiëëc, wek jäl. Kë wek jäl yïn ë, wɔ mit bä tɔ̈ wek arëët, akë yïn looi bɛ̈ny wek kɔc yïn ë, wek aa ye jɔ path. Ku na cä bɛ̈ny na ye köölë, ku wɔ wɔ piɔ̈ɔ̈th röl, ku wɔ yïn paan ë Nimule. Ku ayuk dhil yïn raan ke ye paan ë Nimule, na ŋɔc bï bä ke, bä röt kuɔny wɔ. Kɔc bɛ̈n piny Bor, wek ca lor, guest of honor, special guest, Mama Jonglei, wek ca lor, wek ca baai, wek ca panda. Ye wek aman wek yï wek, wek ca baai bɛ̈n. Alec, Paul Mia, ruu akën ye bï bï wek kɔc kuɔ. Gɔl tɔ̈ bï, ë ka bï a jël wek Bor. Ka le wɔ piɔ̈ɔ̈th, ka cä ke looi mɛn. Na cï cä ŋaai, ku wën ŋath, ka bä ku ŋaai ë yïn, yïn ŋaai tɔ̈ röt piɛth ë ŋic Bor abä ke dɛɛc ke bä ke bä looi. Wek atɔ̈ ya. Ë bä guest of honor, anɔŋ raan tɔ̈ baai wään ë nïn kënë. Kë cï jäl ëtɛ̈ɛ̈n, jël paan Makuac, bä lɔ paan Waidït, bä lɔ jëlë, ë bä lɔ paan Tui, raan ë cɔl looi, raan ë cɔl Honorable Madiŋ Kuɛɛr, yen ë guest of honor today. So, kɔc ke tïŋ ë, acie kɔc wën thii wën aa kɔc luui wɔɔk. ku ka Buɔɔr ke ka juëc panda. Na lɔ Madiŋ lɔ pan Athɔɔc, ku jɔl Madiŋ, ke 20 minute acï näk. Wäär ë tɔ̈u wën aye ke jɔt. Pɛɛny bï thok ënɔɔnë, kënë amɛn piɔ̈u, ku wën alëu të cï wun Buɔɔr. Man cïn kɔc ë piny tɛ̈n, dhɛl bï röör lɔ dum. Ë bï nuɛɛr, ku nɔm ye kënë alëu të cï looi. Raan ë tuŋ ë kööl ya, bɛ̈ny mamada, mama Jonglei, të cïn bɛ̈ny ë kööl cï lɔ bï, yïn cï wek mama bï lɔ cuk aya. Ke wek bɛ̈ny ë kööl tɔ̈ wok, wok lɔ piɔ̈u. Ka le wok pan Jonglei. Anyic ke wek kɔc Bor, ku ka nyic pan Junub anyic ke. Anyic cuk wok, atɔ̈ le piɔ̈u, le wek ë cï bɔ̈, ku le wek ë bɔ̈ ke pan Bor. Ë kööl ë kɔc cï kɔc aa pan Uganda. Yïn bï dhil yïn ë wua, aba la yïn ke. Mani cuëëc, yen cï piɔ̈u miɛt kɔc kɔc bɛ̈n Uganda, ya ke kɔc cɔl ë wua. Ke ka jɔ loor kɔc piɔ̈u miɛt kɔc ke, bɛ̈n cï bɛ̈n location ë. Kënë ye nyuɔɔth bä rëër tën bɛ̈n ke tɔ̈ wɔ. So wek kɔc bɛ̈n piny Uganda, ke jɔ loor. An jɔ maar, kɔc DCYA piny ëlë, kɔc thii bï nyiir, ke jɔ lec në ajuɛɛr, ya kɔc organize committee, ke jɔ loor ajuɛɛr thii acä loor. Yen acïn kë yï ba lɛ̈k wek, wala piɔ̈u yum yen ëköölë, na tɔ̈ yen piɔ̈u, ku wok jɔl ba yen ëköölë, na wën ku piɛth kɔn ku buk juiir. Shukran. Ku piŋ, akuɔ̈c wën, bɛ̈n cä thiɔ̈k wun miŋ wël ye ɣɛn ëtök. Akën atɔ̈ ya. Ee yen, kaman kuɔn cï bɛ̈n paan ë 20 minute. Ye ke gɔl Bor, abï ke bɛ̈n gɔl Juba, guest of honor, ku jɔl aa chief guest. Wek cä muɔ̈th rin ke wun wok jɔl rin ajek. Yïn duk dït yïn tɔ̈ muɔ̈th, yïn aa piŋ ku yïn cä jɔ tïŋ guɔ̈p ye köölë. Wën akë piath bï bɛ̈ny aa piŋ yïn, ku bɛ̈ny tïŋ guɔ̈p. Akën yïn cä leec kë cï wɔ neem yïn ya bɛ̈ny. Akën atɔ̈ ya. Danë ku jamic, ke jam akoor. Yïn ë duk dït, yïn cï aa bɛ̈ny. Ku bɛ̈ny wën ë jɔ kueth, bɛ̈ny wën ë bɛ̈ny yen kööl ye cɔɔl ya raan riɛɛr. Yen abï amiɛt guöp duööŋ cït kë cï mïth bï gut kɛɛkï, abï lɔ riɛl ye guöp. Ka bï a bɛ̈ny cï tïŋ ë thaŋde. Akën atɔ̈ ya. Yen acïn kë luɛɛl. Ɛn ŋɛn koor ë jam. Ku kuckë, acie yen ë cï tooi, acie yen ë wɛ̈t gam. Kë ye cɔl, kë tɔ̈ ye kë jiɛɛm wëu. Acï bɛ jam yen ë luɔi, cä ka kɔɔr bä ya lueel ë wɛ̈t cök ku ka cï tɛɛm. Diäär ke ka bï ke bɛ them ë kuɔth ë raan ye ke ŋiɛc luui, ke tɛ̈dɛ̈ bï röör bï ke kɔc aya, ku bï bɛ̈ny bï bɛ kuɛ̈n diäär. Can ë jam ke ke mɛn, acï jɔ bɛ bï bɛ̈ny ë bɛ ya lueel ë ye bɛ̈ny, ë bɛ ke bɛ̈ny ye ë de bɛ mïckëlä. Ada lɔ bï bɛ̈n, yïn duk dït jɔ diäär piööc, da lɔ jam ë piath, ke ka bï ke wël bɛ̈ny, akënë ya lueel bï bɛ̈ny tɛ̈n, rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït ë jök. Anya wä ku jök anya. Mani. Yïn ka tɔŋ nhiaar raan ë acïn kë dït ba yiën yïn, kë ca tɔ̈ maktam ku ye 50. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen raan, 50 wën ke muk adeet. Mani Col, jɔl a Mani Nyaŋ Peter, ke bäkë. Mani Col agut Malɔ̈k bär, Mani Nyaŋ. Nyaŋ Aliɛɛr liu tënë, Mani Col liu. Ee yen, wek nyïïr cieŋ, ka cɔl an, wek mïth cieŋ. Wek mïth, yen raan cɔl bɛ̈ny, yen man tɔ̈ wek tënë, wek rɛ̈th wek. Yen man tɔ̈ Thampa, ku jɔl aa ke Riɛk Macar, aa ye ruɔk aa kedhie. So ke bï ya looi tënë, dam wec tën. Dam wek cin, ku na lɔ Bor ke cɔl Bor County. Bor County, ee tɔ̈ raan cï pïïr paan Bor. Agut en mɛn ba pïïr lɔ kɔ̈u ë raan ë paan Bor. Ke yen aa liu yäär, ke yïn arëët, man ë cööt. Ku na tɔ̈ yäär ke rëët, yen ke final decision. Ku jɔl wek bɛ̈n. So wek dam wek cin ku luɔi ke tök. Raan wek cɔɔl, kɔc thii, kɔc muk wɔɔk ke tënë ke bäny ke thii, cï man adeŋ guiir tënë ku jɔl aa kɔc ke kedhie. Ku ɛn ëmën, an man wek ke wek kɔc ke Bor County, ɛn ɛn cï baai lɔ Bor. Ku ɛn ɛn cï pan Bor ë cam yen. Ku yen man wek ke mïth cam. Na ke tueŋ ruɔi nɔm, ku Nhialic awek cɔl atueŋ. Yen ke luɛɛl wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yen alec kɔc cï bɛ̈n, John Mading Akuɛth, John Tiɔp Aciëŋ Amon, ku jɔl Amɔ̈lana, Atɔŋ Majöŋ Kuur, Atɔŋ Akuɔ̈k Bɔ̈ wun ë Anyiɛc. Yen Atɔŋ Majöŋ Kuur, yen ke wun ë ke ke pan anïïm të baai piɔ̈ɔ̈c ë bï lɔ Bor Malakani, raan cɔl ë baŋ yen ke ke Atɔŋ yen ke cɔl ë baŋ Aŋuɔ̈ɔ̈r Awɔɔc ë 120 wun. Aluel ë tɔ̈ Mukar ke cin ke kɔ̈k ke Kuur. Thiɛɛi Nhialic pïïr, yen ke cɔk Yar alec ë cɔk ë Buɔɔr, Buɔɔr alec Buɔɔr. Wek cak leec ëbɛ̈n cïn bɛ̈n kërë nyankui, ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n, kɔc aa bɔ̈ nyɔk, man yen ë bɛ̈ny akuma, ku jɔl a wɛl ë luɛi, man yen ë lui, en ë nyan yen en jɔ tääu ëköölë. En aa yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k aliɛɛr ku luɛl ayï yïn lɔ Bor wala ŋa maar Bor, aya wɛl ë luɛi lɔ ku pɛ̈n yïn tawali acï yïn ŋaac. Go yïn lɔ wɛl ë luɛi, yïn jɔ leec, pɛ̈n yïn nɛn ye puɔ̈l, ë alɛ̈th thaani märɔ kɔ̈k lɔ wɔ jɔl wɔ lɔ Amaric. Ka luel bï lɔɔr. Go yïn bɛ̈n cïn bɛ̈n ë ke Majuk. Thiëëc Nhialic pïïr. Raan ë cɔl Ŋɔŋ Kɔn Maar. Ku jɔl aa röt thiin ke lueel rɔt kɔ̈u, ku Ŋɔŋ man yen ë cï rɔt gam ë wɛ̈t amath ke la lɛ̈ɛ̈r piny Bor. Yen ë man cïn këde diäär looi. Ëna ye wäär tɔ̈ ku jiëc yen aye luel aŋa tï man ye yuu biɔŋ man. Man cïn këde diäär looi bï yuu biɔŋ yen ë biɔŋ ë. Abï yuu yen ë gɔl yuu wën akɔ̈u yen këde yïn. Jɔl a cäŋ wäär cïn abor. Yen acïn kë ben ë riɔu, yïn ke riɔu biɔŋ diɔ̈ɔ̈r, yïn ke diɔ̈ɔ̈r, yïn wɛ̈ɛ̈r, yïn ke wɛ̈ɛ̈r diɛɛr. Yen ke wek kɔc Bor raan cɔl Madiŋ Akuɛth. Madiŋ Akuɛth ke ka kɔ̈k ɣɔn ke dɔm ke kën ë cɔl Amot. 214, ee 215 man bɛ̈n ë ba jäl ba clear alë. Ke ka kɔ̈k ɣɔn ke dɔm ke, le ke wɛ̈ɛ̈c ke jɔt bï la laar ë wɛ̈ɛ̈r ë jɔ thaar ë thɛɛr ɣɔn ë thɛɛr. Go yïn man ë pïïr ɛn ku jɔl aa akuma Junub, go ke cin mar. Ku Madiŋ Akuɛth la dhööc Juba ke bï cɔl Amot. Ku ɣɛn yen ë cïn Nhialic ë kony yen ke cïn gam ke bɛ̈n në kuurë, raan cïn kan bɛ̈n thïn. Yen raan ë cɔl Matiɔm Aciëŋ. Matiɔm Aciëŋ jam rɛn cɔl Ŋɔŋ yï ba la leem paandu. Ku paandu ba la leem ku ba Matiɔm. Wën go bɛ̈n ë cän ënɔn ë nyɛɛi. Ka ye lɛ̈k en wala yïn bï dhiëëth kööl. Na bär man ë jɔl ë Matiɔm, na bär man ë kuny buk lɔ baŋ. Na de yïn buk lɔ baŋ lɔŋ wën. Na de yïn yï yɔ̈ɔ̈k wën ë kɔc ke Nimule. Keek aya bɛ̈n ë nyɔk ka lɔ ke nin. Man cïn jɔl bɛ̈n abï jɔl yök abɛ̈n ë nyɔk, ku abï yök wën ë kɔc Bor. Yen Nhialic pïïr. Yïn ba yïn ë Jɔn Tiɔpic. Yen akuma Junub, yen këde akuma bita Jɔŋlei, ee nyaai wäär ku ber ke piɛth looi. Acï mɛnhkun ke kun cak looi jiël ke tääu wäär ë TV. Na ye raan cï daai wäär, ku paan ë Jɔŋlei, ee ye deŋ ee tueny, ku cäu pïïu tɛ̈n, agut en bï mɛi ke yök ke jɔt nhial. Ku yen wäär en acï lɔ ke pïïu acak nyuɔ̈th ke yï ke lɔ thïn. Na ye pïïu la ciëër, ka la ciëër aca nyuɔ̈th ke. Na ye pïïu la ciëën, ka la ciëën yök keek. Min akuma ye ke lim Junub dan nɔn, akuma thiin dan nɔn, abël aliɛɛr, acïn raan cï ŋö jɔt rɔt pïïu kan wei. So yen aluɛɛl ba lueel alä, ɛn population Nimule tïŋ, population yen tɔ̈ kënë ɛn. Looi aa ŋɛ̈t nhial, na lɔ kɔc nhial, ke wɔ bï lɔ tënë yïn ku la cuɛ̈r, because wɔ kɔc tɔ̈ ke wɔ nyan ke looi. Yïn ku cuɛ̈r bɛ̈ny, can ke piɛth ca looi, cïn kɔc ë Jɔŋlei looi, I'm very happy. Aman cï akuma de Jɔŋlei looi ke yen ë training center, na cï them ku cä kööl ë luel ajäl, ba man de ŋa de cɔp bɔ̈. Ku ala ba lɛ̈k duökdït, mama duökdït. Yïn raan, yak raan cɔl loi sanaten. Në ma tiɔm acïn ni cï majara wäär ë pïïr looi, ku ber yen run, ke lɔŋ ë Catan, ani cɔk ka mur ka looi, cäk la bɛ̈ɛ̈r ka looi, ke ye Nhialic pïïr. So yak raan yen sanaten. Wek ka Jɔŋlei acam mɔ̈n nyaŋ bɛ̈ny, yak raan cɔl loi sanaten ku jɔl ku waar. Ka cak muɔ̈th, wek wɛ̈t ciëën cï bɛ̈n, cï röör ë diäär ke Bor County, cï piŋ bäkë. So yïn bɛ̈ny Madiŋ, yïn ca loor awëlëdï, jɔl a kɔn abɔ̈ nyɔk ke mɛnh baai ënën, ku na wäär ka cï akuma cï guɔ laar Juba, ke cï röt wën acï piŋ ke bɛ̈n. Kɔc kedhie ke kɔc cï piŋ, cï man a tɔŋ ë Majöŋ. Wën ɛn ee yïr rɔt thïn ë ya lok luɛl awɔɔk wek kɔc ë nïm le wän wek ke kac ap ku kɔc wään ku ke cɔl a cɔk ë jam. Ke lueel mïth ku luɛl ala la wek kööl ë döŋ wek. So ɛn ke mïth cä cak leec, rin cï we wär yen wän ye kɔc ba mïth thɔm wën ë kar wa den kɔ̈u. Because kɔc ka yan ke mɔ̈tac ë jam den kuɛɛt ë rin de wun wa jɔŋ mïth rɔt. Amen. Shukran, Sultan. Ku karasi kɔ̈k acï ke riëëu ya nyin keni, ku jɔl a nyan kɛ̈ɛ̈cda, ë muk diäär Nimule Town Council, aya ke yïn ke muɔ̈ɔ̈th wɛ̈t cï bɛ̈n kac piny. Wɛ̈t yïn bä lueel, bä lɔ tënë ya bä lɔ ke ka liɛɛr. Ku na ye ke kɔ̈k ke cɔl ya Peter Majɔŋ Tiŋ. Yïn Majɔŋ Tiŋ, kɔc yïn Tiŋ Tiŋ ye rëët. Ya la liɛɛr lueel ke ɣɛn maktab. Since 2010, wek nyan bä pɛ̈i, wek aa ye rɛɛn wën tëde, ke ke aa ye cök piɛth, cïn këden cï looi. En ke na cï fursa, cï lëu yïn tɔ̈ dït aya lɛ̈k en la wëi yen, en cɔl en wëi ŋa. Ku cï la ke bɛ̈n ke cak ke bɛ̈n, ku lɛn wïc bä jal, ëlë. Yen yïn bä lɛ̈k yïn kursi dï, cɔl ë jëŋ thɔn. Diäär Bor County aa diäär juëc ke bä piny yic. So na kuc looi ka bï jëŋ looi. Looi rɔt bɛ amëthɔn. Ku juŋ jëŋ kɔ̈k ku kɔc yic kɔ̈k. Bï a lɛ̈k wël ë kɔ̈k. Kë ya lɛ̈k yïn ku bɛ lɛ̈k yïn. Cï mun thɛɛr wään yïn. Ca looi looi. Diäär Bor County. Acie bï yïn ca la tïc. Ala raan ke piŋ ke cï bɛ̈n. Ke raan ke raan nu kën. Ala raan ke piŋ ke raan nuan. Ke raan nu kën. So yïn ca lɛ̈k wël ë kɔ̈k. Dan go cïn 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 wël ë kɔ̈k. Bä ke piny, bä ke wek rɔ̈m bä ke wek. Wek aa lɛc cï run cï wek wäär. Acä wek lueel ke mïth ë cuɛl tek thok, tek thok ëlë. Wek aa kɔc mɛn ëlë. Wek aa bɛ̈ny ëlë. Ku aa lɛc mïth bä nyuc bei. Aye mɛn de Palel, pan cɔl Bor kedhie. Ala yï thon wään ë bï raan cɔl Marum de Reno bäny Bor. Bɛ̈ny bɛ̈ny de ku jɔl lueel wën cɔl bäny. Bɛ̈ny bɛ̈ny cɔl thon cï yï thon ago ku yï thon wën bï thon kun aye ajal bï kueet. So yïn, yïn cuk thon na kun Bor County. Bä paan bä dhiɛl aa tueŋ. Ke ya wïc bä ya looi aa bä piɛth, ke ya wïc bä ke ya tïŋ. Këde ya wïc aa ke man bä ye lëŋ tuɔm, yïn raan. Dɛ yïn tuɔɔc ë kum, wek abï aa ke lɛ̈k yïn acïn ye kum. Tuŋ ke wɛ̈n yïn kɔ̈k kek diäär Bor. Ka lɛ̈k yïn ke ye lɛ̈k yïn ke kërac. Ye ke kum në ka ma köl, bï ke mun dum thok, raan bɛ̈n aa dhamande. Dhaman dun yïn, yïn dun kum yïn ka, kum ka piɛth. Kum wël ke cï aa lueel ke wël lec. Ka ke nhiaar looi ë ënë, bï ke liaak ku bä de ke gup ke. En wɛ̈t yïn bä lɛ̈k yïn kan kënë, cï man wën cï ɣööt bä ye dhal bä jam, cï de wën cä looi ë wɛ̈t yïn, you be the good advisor to all your wives, not only her, because raan ë bɛ̈n bɛ̈n lɛ̈k ye bɛ̈ny. Të bï ke bɛ̈n ë mɛ̈l tak, ke jal bɔ̈ wën acï kɛ̈ny yɔ̈ɔ̈m, të bï ke bɛ̈n kuany jal bɔ̈ lueel wek, ba ye röt bɛ̈n jöŋ tɛ̈n wɛ̈t. So, wek yic bɛ lɛ̈k yïn, ɛn cï wël bï juak bɛ̈ɛ̈i, wek akumadun, bä cɔl Nimule, on behalf of my Chief Inspector of Police, because I don't see him here, I will go down and then we will protect. Bï dït ku himaya. Yak jam wëë ba gol. Lakin wek, bolin ku jal a jai kun, a wek a tiit, ba ka piɛth ba ka ya luel ka kun. Acïn kë dït ya luel kursi duni. Wek kɔc cï ke tɛ̈n kursi kën aka, kur nyan ye wek wek, kursi ne ye ben Sudan. So, yïn, ya ka yï, kë ke dhiɔm tɛ̈n, wa gɔl cä wɛ̈t du. Yïn mɛn tɛ̈ rɛɛc. Mɔ̈u thïn yïn tɛ̈n. An, raan cï lueel ke ɣɛn, ku yɛn ke piɛth, aya piɛth thɛɛr. An, bä ke dhuk bɛ̈ɛ̈i, cï jam ke ɣɛn le ŋic, Mary Aduŋ Kuɔl, Nyanwɛi, jɔl a Daniel Kuɔl Malual, ee muk idara ke kan bita traffic, jɔl a Jok Kuɔl, ake ke bɛ̈ɛ̈i bɔ̈ ke ɣɛn, acan bä ŋic, nyan an, nyan bɔ̈ yen muk bï ŋö. Kɔc bï a tɛ̈n wɛ̈t muk bï bɛ̈n wek, kɔc kɔ̈k cä ke bɛ̈n, cï wën a lɛc ka ye lɔ̈ŋ, ke lɔ̈ŋ de lɔ̈ŋ. Ë raan de ke ya. So, abɛ kɔc ke yïn gɔl ku wɛɛr, Nhialic aa tëde yïn, Nhialic bï a dɔɔc de kursi du, ku jɔl a kɔc wën rït yïn kënë. Ka piɛth ke bï a bä ke luɔi paan Bor. Ku le Junub Sudan. Wek bï a nyaai de wek wun thii wek wek, an, dɛk ë ja wun thok. Rin ke wun ku waa ku jɔŋ bï la yec. An, raan ë kan na kɔn bɛ̈ɛ̈i, an, nyaai wïc yɔŋ wan yai. Waa, ku jɔl a liu, wan ba bä yai na kɔn ku jɔl a kɔc ke bɛ̈ɛ̈i. Acï wɔ nyaai cï bï wään wën ya bɛ̈n man. Awɛ̈ɛ̈r bï ba lɛ̈k piny ke Turaani. So yen ba lɛ̈k ya, aca lɔc cin ë kaŋ bï Uganda, kuan wëi rɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku wään ku jɔŋ bï lɛ̈k yic. Haleluya. Wek acï leec, wek kɔc pan Bor. Kakun, ya ke ke looi ka. Cïn kë wek, cïn kë wek, ageer yic. Ka cïn cak wääc, wek aŋot bï lëk ke cäŋ dun. Yen kun, abï Nhialic ke dɔc yic bäk bäny athiɛɛi, wek Junub Sudan, wek ke ya kun, Nhialic ya tek wek tɛ̈ɛ̈n. Ka jɔ kï mɛɛn, abï raan bï lëk bɛ̈n bɛ̈n na, ku abï kɔc ke Junub Sudan ke yök, ke mënë. Riŋ Akuɛth, ku jɔl ya chief guest, ku Honorable of the day, kɔc dït ke baai cï bɛ̈n ë ajuɛɛr yiic, man ë kɔc, man ë bɔ̈ në Jonglei, ku jɔl a nyan ke Yar Aliɛɛr, cï gam thööc në ye köölë. Adë ma cä ku nyɛr akë cän ë Kërtho wec, wec amuɔ̈ɔ̈th ëdɛ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cä lɛc ë gam Nhialic, Rebeka Yar Aliɛɛr cï gam thööc, cäŋ cïn an cïn en cam, ya lɛc ë Nhialic. Yïn Rebeka Yar Aliɛɛr, ke kɔc ëbɛ̈n ke kedhie, keek aake bɔ̈ në këdu. Agut en Amadu Döŋdït, ee bɔ̈ në këdu në Jonglei. Ku jɔl aa kɔc yïn ë cɔl keek kedhie, aake bɔ̈ në Aŋic, ku yen këdu ke bï keek. Jɔl aa paan Bor tɔ̈ piny ë Nimule ëbɛ̈n, ee bɔ̈ në këdu. Kën ɛn lɔ bä ya taak, yɔŋ ŋö yï ke röt gam abï bɛ̈n ë yïn? Anɔŋ kë kɔɔrkë bä luöi keek. Na cï gam bäny ku cï thiëëk, ke kë cï kɔc cï luöi yïn, acï röt bäk. Yïn bɛ̈ny, yïn paan woi ca mai, acï wun yïn ku lueel në Yar Aliɛɛr ku Yar ke dhorou, ke ai ka de tuny cök, ke na cï nyuɔ̈th wɔɔk ke ye bäny ca looi paandu. Man ke yïn ë bɛ bɛ̈i paan Bor, ë raan ë bɛ looi paan Bor cï paandu. Në jöŋ cam bä man ë jal nyaar ku lɔ Uganda, ku acïn të ë lueel. Raan de na cök atɔ̈ baai, amuk baai. Ja jam ku nyic yïn. Man cïn gam paan Bor. Ku nyic paan Bor mai, ku nyic aka wɔk ya wɔk ya jam, ku nyic ya raan de, abï jam ku abï ke lɔ tïŋ. Kën lɔ ke lueel ëkë, yïn wëi piɛth ca lueel de nya raan de. Wɛ̈t cɔl mɛ̈t, cïn jam duɔ̈n akɔn ë. Yen ke jam ë bɛ̈ny kënë. Ke cɔl mɛ̈t, yen bɛ̈n baai cin. Yen kɔc ca nyic pïïr, yen kɔc ca nyic rëër. Man aa lɔ looi mɛ̈t, bɛ̈ny yɛn ë tïc tɔ̈ paan Bor. Ku na ca mɛ̈t looi bɛ̈ny yɛn ë tïc tɔ̈ paan Bor, ke ciɛɛr ɛn ke bɛ̈ny ke mɛ̈t yic. Ke bäny tɔ̈u piath, ka na cak aa bäny tɔ̈u ke bɛ̈ny na tɛ̈ɛ̈r akï ku juɔl. Anɔŋ kë lɔ në Vice President Taban në lɔ ma looi kënë Bor. Wala, go Bor lɔ në jam kɔc tɔ̈ në wɛ̈ɛ̈r county, ayï ke bɛ̈ny yï ke kɔc piath, ye kɔc Bor ke yï kɔc ku cïn kënë keek. Na ɣɔn go raan tɔ̈ akër kɔc ku jäl ë jɔt, jɔl ë thïn ku ruk baai lɔ yï. Go raan jäl jɔt, luel cuk cin. Go cin jäl tuök, cök Taban cin, go röt jäl de. Go jäl röt piɛth. Ke yen raan cï wëi raan jäl ku ya raan ku wɔ tënë wɛ̈ɛ̈r bäk tök, raan bï ya de ke ku kuëny nu mane, bï kënë cin tënë, ë wɛ̈ɛ̈r bäk tënë. Ke wɔ kɔc cï tïŋ kɔc ëcë, wɔ ka bï yïn ŋa kuc. Ku bä ke kɔc ke ku bä ke ya yök. Agut ɛn ma dul wä lɔ yïn tarik. Paan kën kɔc ke kɛ̈k tïŋ lɔ Sudan. Lɔŋ ke ɣɛn ni. Na lɔ Sudan le nya go lɔ Kenya. Alɔ Kenya le nya go bɛ lɔ Uganda. Wa ŋäth aca Amerika cï gäm lɔ yök. Na cïn Sudan, ku cïn Kenya, ku cïn Uganda, ke mïth tɔ̈ Amerika ku yen kï lɔ. Adek ke tïŋ röt. Kën piny nɔm cïn ya raan ya, na cï gäm bä, ke thëm arëët, bä jam ke county Bor, bä ke cïn nyuɔ̈th ke cɔl cieŋ de kööl cï bɛ̈n, cieŋ ke kööl ë mac ke cïn aman. Në ke baai cieŋ. Ku na ca lëu, ke bä bɛ̈n jiɛɛm ku thïn. Ɛn la bï thiëëc, cï kam kööl tɛth, yen acï lɔc, bï kam thiëëc. Ku bä yen ke ya nyuɔ̈th, acï jäl Niko, ke lɔ piny ku le jäl Niko, ka ku ariäk. Na ke yen mu, yen yï cɔl tueŋ, ke yen lɔ bä lɔ bäk nɛn ya. Kïn yen mu, an jam lɔ tueŋ wën paan Bor, bɛ̈ny la bï kam thiëëc, ku ke kam lɛc, rin ke wun, ku wä, ku jɔk në lɛc. Ya lɔ wɔ piɔ̈u dhïc. Shukran man Malia, man ŋɔ̈ŋ tɔ̈ na bɔ̈. Ee nyan wun awädït, ee nyan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Yïn ca lɛc kë ca looi. Guest of honor. Guest of honor, Honorable Madiŋ Akuɛth, Madiŋ Akuɛth Deŋ, Chief Guest, Honorable John Madiŋ Aciek. John Madiŋ Aciek, sorry, Nasib, sorry, sorry. Matron of the day, Mulana Atɔŋ Majur Kur, chief guest, I mean, special guest, yïn Thɔn Abuɔny Ɔkac wën nïn, Mama Jonglei, kɔc dït ë käk Nhialic, kɔc dït ke baai, kɔc cï bɛ̈n nhial në köölë, yïn paan ë Nimule, delegate Madi, ku Muɔnyjäŋ cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Taban, ee lueel Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik, Wun, ee Wun bï wɔ rin Nhialic ku lɔ Wä, ee Jɔŋdït Lajik, Jɔŋdït Lajik aa rëër ë diɔ̈ɔ̈r. Jɔŋdït Lajik, yen ke diɔ̈ɔ̈r acïn dende. Ënë kööl Jɔŋdït Lajik. Ayï wäthia, ŋa ke diɔ̈ɔ̈r, ënë ke nɔm de baai. Na rɔt jam ni kɛn de chairman, jëlë Payam, Rɛn Nyaŋ Kuc, Chairman Kɔlmarit, ku jɔl a kɔc ken cï bɛ̈n ëbɛ̈n ken yen, ë ke cɔl riääk abï jɔl ku bï kɔc muɔ̈ɔ̈th ku bï jɔl a jam yiic. Ku bï jɔl ku ba kɔc muɔ̈ɔ̈th, ku aa kɔc cath kënë ɛn, ku bï man mɛnh jɔl bï cath ba kɔc wɛ̈r wë kuya. Wël ku acï bï juëër, ba kan lɛ̈k wek, wek kɔc baai, acï tuɔm yen, bɛ̈n jal bɛ̈n piny de Juba. Ku ke kɔn rɛy gaal wäthii, ɛn ŋic ë kuany arëët, këde cɔl Salam Boarding School. Bɛ̈ny bï wäthii, kë mɛn ë jɔl në Dream Hospital, ku rɔm mɛn ë yen wun cök, jɔl ë yuɔ̈p wäthii. Wën jal wën ë rin ë Nhialic, kë jal kë kuɔn Jɔŋlei, ku jal kuɔn Bor aca wan. Aca wan, na cï ca tuany, ke yen wun cök, ke yen Nhialic ke bï looi, ke yen Nhialic ke wun kɔn cök, ke yen wun rin ë Nhialic. Wën kɔc acï bï juëër tic, about kɔc cï bɛ̈n nhial, jɔl a kɔc cï jäl. Kɔc cï bɛ̈n nhial, anyic my colleague, Peter Major Ciɛŋkɔ̈u, raan luui wɔ̈t. Wɔ ke luui piny de nïm rït wäär, ku jɔl a bɛ waar. Waar yɛn, wɔ ke Juba wan yen. Yen na de cï tim de bɛ̈n jäl, ke cï tim de jɔl, ke bɛ̈n jik. Ku ënë yï wek diäär, na cäk wek dhïc baai, ke cäk wek paan baai, ku raan bï bɛ̈n ke bɛ̈ny, wek raan ke raan cï Nhialic kuany. Raan cï Nhialic kuany, raan bɛ̈n baai në diäär yiic, wek nyin nuan diäär, diäär moth, ku dhuk tɔ̈ ke ke thïn, ku raan rɔt bɛ̈n, mabruk nyan Guɛlɛ, bï ke bɛ̈n ke mabruk. Ayï wɔ bï Nhialic abï jɔɔk. Kënë ba leec tënë ya, bɛ̈n cï bɛ̈n nhial, ku jɔl a kɔc ken cath kën yen, anyic cï ŋa bï nɔm wek ya, cï bï raan lueel anyic, bï le jɔt rëët de, bï nyiɛɛn rëët. Na dëk yen, ke tiŋ raan masuul, ku le bäny le bï lëu ya cök. Wek ya, cï bɛ̈n nhial, ke kɔc nɔŋ rëët ë Junub Thudan, ë wrong information, ke dhaŋ yic. Aluɔu. Wɔ kɔc tɔ̈ baai yic ke, aluɔu. Na bï raan ku bï ku lueel këde ënë, ka le tɛ̈ɛ̈k ë media yic, arabï na ë mɛ̈ɛ̈r ku bï ŋɛɛc yuɔɔk piɔ̈u piny, ke wac ke lueel, kɔc aya riɔ̈c. Kɔc aya riɔ̈c na rap lɔ̈k raan Juba ku lueel yïn kɔn Nimule ku ka këdun ë looi kë. Rin awun Wäär ku Jɔŋdït Lajik, ke ya rɔt jɔt kënë ke mony nyan Kɔŋɔr first class. Ee din ye wɔ ye tuk cït cïn Kɔŋɔr tɔ̈. An tiŋ Bor ŋa ya bɛ̈n, an ca bï paani cök. Woi nyan kääc, ee bïï ayï tɔ̈ cï bï cïn nɔm kënë wɛ̈t jat thiäär. Rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik, aba muk an nɔm, agut bï ke nïn ke thïn wan thuk, acïn thuk, ke yïn bï ku yöör. Jɔl ë yɛn jɔl nhiëm, jɔl nhiëm cä ke yï tök. Jɔl ë yɛn Nhialic ke yï. Yen a jɔl raan duɔ̈k piny në nïm Nimule, cï man de cï ke bɛ̈n, wɔ piny Juba, cï man cï ke bɛ̈n, wɔ man cï wɔ bɛ̈n. Ku la raan wic jam makarpon ë raan cï ke la jɔl ë yɛn, ku ye nyuäth dun yï wɔ piɔ̈u piny. Ku la cam kaka akuma. Kënë ke kɔc bï lɛ̈k wek baai. Ke kɔc bï lɛ̈k wek rëëtic. Ba jäl yïn mïthku, ku la jäl bɛ̈n ë peei. Ka cï kɔ̈k, ka cï ke nyööth. Ku na ye wɔ kɔ̈k ŋɛɛny ke, ke wɔ cie gam wek. Cie raan ë pïïr. Wɔ cie gam ya, man cï kɔc bɛ̈n Juba, cä ke bɛ̈n cï ke bɛ̈n. Bï bɛ̈n piny de Nimule. Nimule yen ke nɔm baai ëbɛ̈n, wek kɔc ke Nimule, wek kɔc ke Nimule ënë, wek aa nɔm baai. Baai nyiɛth apiɛth, wek aa nɔm baai. Ku kënë ba jäl than, ke ɣɛn thɔn. Tik, ëbɛ̈n de 420 tik. Ka wo ke cɔl nya cï jiël en dïïr, ëbɛ̈n de 420 periods. Na ke thukul, thukul dɔ̈, ka nɔŋ 420. Dɔ̈ 107, dïïr ku jɔl a tik ku lɔ dhiɔp. Ku jɔl thukul dɔ̈ɔ̈r në wën ke diäk, në wën thukul ë kënë thiaak, ye kam ke wën 120. Ye kam ke 360. Ke thiëu bï ke jïn ke thïn, yïn bï dhiɔp. Yïn bï dhiɔp. Ke we diäär nyïïr ke thukul. Ke we nïm lɔ dhuɔ̈k baai ke kɔc. Na cï raan athök telephone, go dhiëth mɛn ke bï dhuk thukul. Na gär, ka bä thök, ke galam acï rɔt dït lɔ jam, au moc, të cï raan thok ke galam dɛ, cï bï la, ke galam, yen wek piɔ̈u ke galam yen cï bï nyuc lɔ muk. Galam ë thok raan dɛ. Ku raan cä dhiëth, ku në bɔ̈ ke paan bï jɔ piɛth bɔ̈ ke diäär acï cï rɔt bac. Wën jam ku rɛl aweek. We nyïïr tɔ̈ thukul yiic, we cï dhiɔp thukul yiic, aya we cï dhiɔp thukul yiic. Na cï raan athök telephone lɔ bɛ̈n, bɛ̈n thok, we dhiɔp thukul yiic. Ke kënë bɛ̈n, në kënë wën bï mama, nɔŋ rɛ̈n bï piŋ wɛ̈ɛ̈r. Na rɛ̈n paan Bor yic ke kɔc, na cïn kɔc, ku kɔc aa diäär aake dhïc. Aa diäär aake dhïc ke kɔc. Cï bï rɛ̈n raan bɛ̈n dhïc cie cï. Na jɔt dhaman thiin wɔ wun ke thiëëu, ye nyïïn, bɛ̈n bɛ̈n ke bɛ̈n tau, ba jï dhuk thukul yic. Ke wën cï nɔm athöŋ, kɔc Bor, kɔc ke piny nïm de cam wai, baai. Na ye raan wën ke wën thɔn lɔ kɔc bɛ̈n de thukul. Thɔn lɔ kɔc bɛ̈n de thukul. Ke kɔc jɔ ke wën, kɔc jɔ ke wën kɔc ke lɔ bɛ̈n de thukul, na ye, yen ke piɛ̈n kɔc paan ye ke ŋiɛc jiël ɣɛn. Ŋiɛc jiël ɣɛn ye man ŋö, ŋö luöi thou yï bï galam ë duur, ke raan yï ŋiɛc ɣɛn ya galam. Ŋiɛc ya ŋiɛc galam ë, ŋiɛc galam ë, ŋiɛc ya pal piny, ŋiɛc pal piny ku rɛ̈ɛ̈r. Cän bï lɔ jɔŋ, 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 jɔŋ wo diäär, jɔŋ wo röör, lɔ jɔŋ, jɔŋ ya wun, lɔ jɔŋ, jɔŋ ya wal ya. Lɔ jɔŋ, jɔŋ kɔc naŋ dhaman. Ke ɣɛn ë dït. Kë bɛ̈n ë kɔc Nimule, Nimule nɔm jɔk. Jɔk Nimule. Wɔ kɔc ɣɔn jɔk Nimule, jɔk Nimule thok, ke kɔc. Wɔ cï pïïr, kɔc jai cï pïïr. Kɔc jai cï pïïr, ke kɔc jai ke tïŋ acï, aa kɔc ke juöör thïn, kɔc ke aa thok, acï thok. Kɔc ke acï tɔ̈, aa thok ëbɛ̈n ke kɔc. Jɔl kë nyaai, ë cï kɔc ke nyaai. Acï raan ë rɔt duɔ̈n, acï raan ë jɔk lɔ piny le ku jɔk ë thar ku bï ye bɛ̈n ba ë rac bɛ̈n. Yen cä bï ŋö kën ŋö bï jɔ, ŋö bï jɔ ŋö ne bɛ lɛ̈k week. Në bï wek we liu wärë, wek dhorou man ë raan ë bä bï tïŋ ë raan ë nyïïn ë thïn nyïïn ë thïn. Ai diäär ke nyïïn ë bï la bä ke thiaak, ke cän ë ka thiëëc ë nyïïn. Ku në bï bɔ̈ ë bï, ku bï bɔ̈, ane ke bï bɔ̈, ba ë rika. Man ke lɔ yï lëk. Ɛn, ënë tɔ̈ nïm rëër, wɛn ku bï jäl, wɛn cï raan bɛ̈ɛ̈r Bor. Yen ke dhiëër ɛn, na ye raan wä yïr ke wek cä pïïr ke raan ke kɔc yïn. Ke raan ke kɔc. Ku baai ka, yïn run tuŋ, baai ka. Run ke ka tuuke, ka tuuke, run ke lɔ wek. Wek diäär, wek diäär, wek jɔl looi, wek jɔl looi, ke ye ya, ye ke jɔl looi, ke looi, ke looi, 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 na ye ke, ya ke na looi, looi, le. Ke ko le, le. Ati ko ni ko ke ba de ke, ba to ke. Ko looi, looi ni ke ke ka me ke na ke ba ya, ko ba ni ka ba ni ke ke ko. Ke yï bɔ̈ looi. Ku yöŋ bï looi, looi na cak bï tɔ, ku rɔt wun ŋuan tɔŋ në kɔc rɛ̈ɛ̈r. Ai, jam ya, ku cï lɔ bï kɔc rɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ba ye tɔ̈, ba ye tɔ̈. Kënë ye tïŋ, ye tïŋ yen. Tïŋ yen na wä paan ëmën, kë bä kuɛɛr. Ai, raan raan ke jɔl kɔɔr ke thii, bï dïït ke jɔl wä ke wä ke wä ke wä ke bɛ̈n. Ai, wä ke wä ke wä ke wä. Ku luɛl, ke bï ke wä ke. Man na cï ɣɛn nyin, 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 yöök kɔ̈k dɔm ke ye tɔ̈u yïn. Yïn ku kɔn looi yïn ëbën. Ka kɔn ë cuɔl ku ë kueny ma ë ya nhial röt ku ba ë ŋum ke dït ke thiëŋ bï ke jɔl kuc wan cï lɔ miök thok. So, ë jam ku rɛn, yïn ŋɔ̈ŋ kërɛc. Apiɛth ba bɛ̈n, wën ka bɛ̈n anyɛ. Ba gam Bor County. Apiɛth, wɔ ke kɔc bɛ̈n ke. Ke kë raan wën, ku raan bï jɔ apiɛth, bï raan wën, ku raan bï jël ke Juba. Ku na wën ke ku ba bï bɛ̈n la kɔɔr, raan Juba ke ke ŋɛk ku kɔɔr. Ku wɔ bɛ̈n ke, ku bɛ̈n acök. Ade run program ŋö wën ku gɛm cï bï bɛ rɛ̈ɛ̈r Bor ë lɔ kɔc kedï. Ku we baai, lämkë paan Tuic, paan Tuic ë group ë riääk. Paan Tuic ë riääk, cï man ee kï nyiëëŋ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, wën ŋɔ̈ɔ̈r ë thɔ̈ɔ̈cdï, woi baai. Wën jam ku lɔ week, lämkë ke kɔc kuɔn të bɔ̈ baai riääk, na lɔɔr manë, bï la thɔɔr dum nïn, ya ye thɔɔr dum nïn, ŋa thɔɔr dum nïn, ku riɛm wën ë ŋa wajɛ, ke ba lɔ̈ŋ, ba lɔ̈ŋ ke kɔckï. Wën Nhialic ke kɔckï, ke ke kony. Wën jam, bɛ̈ny Abiɔr kɔ̈k jam ke kënë bï lɔ̈ŋ, kɔc bï kony ke, bï Kërtho Bɛ̈nydït. Kɔc ke bäk tɔ̈ bäk ke bäk kënë bäk bï lɔ̈ŋ. Yen acie bɛ lueel rin awuɔ̈c cuk ke yen athɔɔr aguɔ ye riɔ̈ɔ̈c, wek kë lun kën ayany yany duɔ̈n. Ee yen, shukran. Ai, ba wek ca däm alɛɛc, ku wek wär William Tek bäk de juël adiu, ë pursa, ago yen raan keke ye ca cɔɔl yen ë patroness of the day, Maulana Atɔŋ Majöŋ Kurkuer. So, Maulana, yïn ca cɔɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, special guest, Major Thɔn Nyok. Chief guest, Honorable John Chok Achin. Guest of honor, Honorable. Guest of honor, Honorable Mading Aguet Deng. Ku jam Mama Dubit. First Lieutenant William Awan Alier. Representative of women from Nimule Town Council. I hope they are still around. Honorable Yara Alier, Honorable Ekundum. Kede leadership deka, wek ca ke muɔ̈th, ku jɔl a outgoing leadership, ku nɛn jɔl a bï church leaders or elders, na representative de tiŋ ke cï bɛ̈n nhiɛɛrdu, yïn ca muɔ̈th, chiefs ke Bor County, wek ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n, elders ke paan Bor cï bɛ̈n tɔ̈ tënë kedhie, aca ke muɔ̈th, diäär ke Bor County, aca ke muɔ̈th, mani nyan Lawai, mani nyan Kiir Mayardit. BCYA Nimule, BCYA Nimule, aca ke muɔ̈th ke röt thii tɔ̈ Nimule tënë. Ku ɣɛn acï nyïïr Lawai, aca ke muɔ̈th. An cï mïth Bor tɔ̈ Nimule tënë cï bɛ̈n tɔ̈ in this place, aca ke muɔ̈th yedë. Ku jɔl a kaman kuɔn paan Bor cï bɛ̈n. Kan indi mali fi nus hini, al ja hina lela, an gi selim takum kulu. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, në cɔl cïn organizers, cï kek ɛn cɔl, ashan ba bɛ̈n në ye occasion yic, kan ye matron of the day. Ku ɛn ë bɛ̈n diɛ̈, an ë cï cath atök. An ë cath wën Gor Aliɛr, yen ka cï Gor Aliɛr, yen ke luɔu ë Yar Aliɛr, ku ka ye mïth kaman, guɔ cïn arëët wën, an cïn arëët kënë keek. Atɔŋ Madut ye däär tɔ̈ tënë, ku ke guɔ ke cath kënë ɛn. Aŋic zaman ë ya dhie yic arëët, ku na de wɔ cï lëu buk bɛ̈n ë Juba, agut cï tënë bï duk, ke ke cï baai muɔ̈th abac. So, wek ba ke yen fursa bï wek baai, bï wek paan Bor tɔ̈ Nimule tënë, ba kek muɔ̈th ku ba jɔ bɛ̈n lɔ jam biic. Rin cä luɛl kɛn ke dac piŋ tuun kɔ̈k ba ke lëu wek. Rin cä ni cɔl Atɔŋ Madut Jɔŋ Kuny, ku raan ya tïŋ ba rɔm kɔc nyuɔ̈th. Ka cï wek kɔ̈k ŋic ke run dït, raan ku ma nyuɔ̈th kë. Ɛn acï la tïŋ dïndït. Aca wun paan yen kï nɛ jam thïn. Ku jɔl a wek bɛ̈ɛ̈i cïn kɔ̈k aa tɔ̈ piny tïtï. Wek ca ke muɔ̈th kɔ̈k ca lëk payam. Anhiam week. Yen jam ë cïn ka. Raan matron of the day, Atɔŋ Majuk Bur. Ku acan kë wek, buk muɔ̈th, ke kë ye thuk. Kë ka ba lëu wek mɛn kɔ̈k. Ee luɛl wäär thɛɛr, wäär ë mum ë kɔ̈k ke ye daai ë baai. Arëk, ku cï ŋɔ̈k thɛɛr. Ana ye wäär ku yen, ee nyan Mɔ̈ndiɛ̈. Ee ŋö Mɔ̈ndiɛ̈ ee nyan people. Thank God ku wɛ̈ɛ̈r ee nyan Khartoum. Nyan Khartoum. Ee nyan Khartoum. Baby, weye. Weye. Ee yï bɛ̈n kuany yïn lueel arëk ba rac. Na bï ye lueel arëk ba yï jup ɛn tök. Na bï jup aguɔ arëk ba cam thukar ë nyin. Na bï kë ŋa ba jup arëk ba cam tani acan ë kë ŋa kë arëk. Wek bɛ̈n kuany ë kööl yöŋ cï wek miäu le mïth akɔ̈k man de miäu rac. Acan cï bï a de. Kë cï rɔt mɛn nyin koor ku bï le ŋa ka rac. Aye luk kë rac abï thiɔ̈k. Arëk ba rac an, man awut cï man can ca thiɔ̈k. So wek ca ke thɔn. Yɛn a lɛc cï bï wɔ wek ku. Na cɔk abɛ̈n abɛ̈n ya ca ye kën ku bɛ̈n. Bï cɔk abɛ̈n ë ku wek a raan kɔ̈k. Kë ba thɔn yï kë. Pan Bor ya cï rɔt diöt ke rɔt mai ku. Ala ka ya ke lueel yïn. Aya cï wek piath wala ya kë cï wek Bor cï looi ku lïïm. Diöt ya mai rɔt tïŋ bɛ̈n. Ya mai rɔt ku wek cï rɔt mai kë raan dë. Na cï na cï lïïc juiit. Acï na cï Bor County yï la. Cï Bor yï piny, bɛ̈ny aye la. Na bɛ̈n ë diëëc ë bɛ̈n ë pan Majök cä ŋö cï Bor yï liɛɛt cï wɛ̈i yök cï kï yï miɛt kɛ̈n cï tënë. Acïn ka cï wä diäär adiɛɛr acï lueel. Diäär adiɛɛr kɔ̈k adɛ jɔl yɛn anyuäc. Ku aca lueel nhial nyan kɔ̈k anyuäc. An bɛ̈n ë diäär adiɛɛr. Ama diäär adiɛɛr adɔk kɔ̈k arɔŋ kɔc nyuäc. So na, miɛt kɛ̈n cï tënë wɛ̈i kɔc wä cï kï ye can diäär wɛ̈i ku ke diäär abɛ̈n jɔt tök ke. So aya lueel, acïn kï paan bï ye cieŋ, yen ke la cï bï Bor County bï ye muk. Ku muk ke ë can kööl ë nhial, ba nyɔk kööl cï ye nyin abï mïth kuɔ bï ke tiit kuɔ. Ku ɛn cï bï jam arëët can dhaman ë kë raan cä wec cä ke lec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cïn aköl ke cuɔl, ku na cä köl cuɔl, ke nyin atɔŋ acuk kura cän buk peec. Ee mufrut ba yen pursa ŋiɛc, cän an ke bɛ̈n an ye wun ë yär, wala ke bɛ̈n an ye man ë yär. Ku na cä yöŋ pursa, ke cï mɛn amɛn na cä yen këthiin de cän ban rɔt le week. Nyan cɔl Yär bɛ̈ny ëkööl ɛn ke loode, na ye can nyan cï dhiɔp, ke ɣɛn ka koor ye. Yïn Yär Aliɛr, mabruk bäny cï diäär ke Bor County, nïmdï cïk yen nïm. Acïn kë ba thɔn nïm bï gɔl anyiɛɛi. Ke kɔc cï yen bäny ka cï nyiɛɛi more than I do. Kɔc cï yen bäny acï nyiɛɛi ka paan ë dït thïn acï wär. Raan ba thɔn bänydu ë wun nyaŋ, ënë cï bï lɔ ba thɔn en. Because ënë ke raan tök kën yïth. Ɛn cï nɔm mär, ɛn cï thiaak, ɛn cï thiaak kuɔc. Ɛn cï nɔm mär kɔc payam, ɛn man ë Diamond. Diamond ku ka cï nɔm alɔm. So, yïn wun nyaŋ, yïn ca thɔn bäny ë yär, yök bäny ë yär. Kë muhim arëët të bäny yic, en a yïn raan bï yï tïŋ, cï man tɔ̈ en tënë jal ku nɔŋ cï kuɔ̈c lueel ka cïn ë ke, but na cäk lɔ baai ka lɔ luɔi corrected. Yïn Yär Aliɛr, yïn bur bäny wɔ ku ya biöök tëmec. Piny de cɔɔc acä bɔ̈. Ɛn ee ku acän bä bï lɛ̈k yïn wɔ tɔ̈ wɔ në yïn, but wɔ bï jɔl a bɛ̈n Majuŋ Cäŋkɔ̈u. So, ɛn wek wɔ ke nïn bï cï bɛ̈n, go ya bä lɛ̈k kɔ̈k, wɔ wek cäk en tïŋ de, agen cï nyïïr agen ke yär acïk bɛ̈n. Agen thiek arëët, anɔŋ ka juëc bɔ̈ agen yic, yïn Yär Aliɛr. An cï kursi tïŋ de cï bɛ̈n yic nën ë, wala kë cï döŋ ë baai, en ke döŋ. Agen ë bɛ̈n kursi ka bɛ̈n ë baai ë ke döŋ. Baai acä yïn, yïn kë ba yen yïn ke pan kɔ̈k Aliɛr, ee kë bï tääu akum yic, akum bäny diäär ke Bor County. Aba yen ë 1000 dollar. Wek ca keek leec. Nyin wek ca ke leec arëët, wek jɔ wek ye jäl. Wek ca ke leec arëët, ku ke wëlkë, ke ka nyiɛɛi keek nhial. Cän wɔ cïŋ arëët kënë Atɔŋ Madut ku jɔl a Dhuɔ̈ɔ̈r. Wɔ nyic yen ŋiɛc yɛn thïn. So ɛn acï lëu ba bɛ̈n lukël ba jäl lueel ye ɛn bï wël lueel. Ku jäl jäl ke kuk kɔ̈k, ke bï naŋ ka waar keek lɔŋ diäär ke döŋ dït tënë, or kë bï ke miɛt piɔ̈ɔ̈th, ee bï dhuk kënë ke. Yen ke yan ke yen fursa den bï wɛ̈ɛ̈r bï lueel. Ku ee yen ke the region ye Dhuɔ̈ɔ̈r Aliɛr aca tik. Congratulations, Yär Amɛrɛn, mabruk. Acan na lui kɔc cïn trust, bï kɔc cï deet piɔ̈u, ku luelkï bänyden abuk yiën ŋɛk, ke ya yic tiɛɛl tueŋ, ke ya yic tiɛɛl lui yïn. Bï leadership bï tïŋ raan ëbɛ̈n ku luel aka bï yiën ŋɛk ë zaman. So, congratulations. Acän cï yïn trusted në diäär Bor, ku bï yïn opportunity bï yïn kek bɛ̈n luɔi serve. Wël kan ë cä tɔŋ lueel. Acä tɔŋ acï lueel ku lueel yïn, yïn bï ya cuiit, ai ka yï röt looi ka ke bäny yic. Because na jɔl guɔ ya bɛ̈ny ku jɔl raan bɛ̈ny ye piɔ̈u amiɛt, ke yïn cie bɛ̈ny. Acän baai cï dhöŋ ëbɛ̈n. Anɔŋ raan bï këde wuɔ̈c, ku na wɛi ye wei, acän bï kɔc nhiaar, ke yïn cuk wei. Ke leadership du aca waar cuk acï bï lɔ piɛth. Yen abï naŋ kɔn man yïn, ku ka bï naŋ kɔn nhiaar yïn, bä na naŋ kë Bor. Anaŋ kë bä looi, ke paan Bor, bï naŋ kë kuny paan Bor tɔ̈ nu riit tënë, ka bä luöi raan ëbɛ̈n. Yïn cï kɔc bï kuɛny yiic. Yïn cï kɔc bï kuɛny yiic, ka ka cän ka ka ye kɔn mäth kënë yïn, ku yïn cït kënë ke, wä yï nyiɛɛi jam. Ku kɔ̈k ka cän anaŋ raan kek cï kɔn riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u. Ku kënë aba lueel ye kɔ̈k ba thɔn, ba thɔn nasib, me jɔŋ tiɛŋ kɔ̈k. Aca tïŋ tënë arëët ke nhiam tënë arëët wën, abï bɛ ya waar ku bï rɛɛk ke diɛɛr. Ë miɛt piɔ̈u kënë. Ë miɛt piɔ̈u. Ni ye tik wën yïn cä rɔt jɔt ku jël ciu. But na ye moc, ke ke kac ke yï moc ke looi kënë. Fa nasib bäny ya rika. Ye lueel, ye lueel, kï ya lueel, ye lueel yïn advisor de. Fa kë bï ya raan wuɔ̈c, ku cï lu corrected, cän ye tiŋ duɔɔr ë man mïth ku baai, ke ka riääk rin ku riɛl. Cän bï ya lueel ke ya raan ye rin tiŋ ë me jɔŋ tiɛŋ. Yïn cï rin bï ya liu, ku ka bï ya rin. Ye kë cï piath, ke ye kë cï rac. Ku diäär moc ku ka ye raan sure ke ka bï ya part of the bäny dun. Because when bï wɔ baai, yïn ë yök yïn liu, ë tiɛŋ muɔcdu ke cu yök baai. Ku luɔi ke wɔ loor, ë ɣa nyuɔ̈th, të piɛth cï yïn piny kënë ye. Ee yen, yïn cä leec arëët ku diäär moc ku bɛ̈n acä ke leec by names. Ku nhiɛɛr diäär Bor yïn, yïn ya. Yen ke bɛ̈n de cï ke bɛ̈n, acä tɔŋ ke dun acï lueel nhiam ku bä bɛ dhuɔ̈k piny. Because number dïït tɔ̈ nhial aɣeer en, ku thiɛɛc ke ke kën röt nyuɔɔŋ ciɛ̈n ëtï. Kënë cï raan rëër ku däk paan de looi, na cï bɛ̈n, ke yïn ka nhiaar. Ku de ya cï looi na wɔɔk, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Acan na lok Madiŋ ku liu diäär ke wɔ ke. Na buk Juba ku liu diäär ke wɔ ke. But na cuk bɛ̈n lok liu ku raan yic tɔ̈, an yic tɔ̈ paan Bor thïn. Akën aa le athiëc ke raan lueel. Cän an guɔ̈ɔ̈r ë yɔ̈ɔ̈k në ku ya guɔ̈ɔ̈r raan akuɛɛn ke man ke cäk yic thïn. Ë ya lueel akuɛɛn ke man ke diäär ke ke cäk yic thïn. Ku luɛl këdɛn arëët yen këthiin ëbɛ̈n lueel ku lueel mashallah. Yen wek ke ye mashallah arëët ŋiɛc. Aye, cïn kënë nia, kënë diäär, kë Juba kën kë kɔn looi. Because acï kën bï wal arëët. Kɔn an kɔn ë piath arëët. Maria arëët yïk arëët wek kɔn. An yen, an cï piɔ̈u miɛt arëët population, cän na ye diäär ë kakë, ke mïth yedë, ku luɛɛl mashallah yedë. Yen na cieŋ ke tënë, ku rɛ̈ɛ̈rkë ë Nimule tënë, ke culture da ka, cän wɔ cie kɔc ke paanë. Awën ye ciëën ke Madiŋ, because acä ke tïŋ nhial, cïn kɔc ken ke bɛ̈n tënë. Ku jam cie kek jam, cä miɛt piɔ̈u arëët. Yen, mïth ka, wɔ bï cieŋ wën ke ye kɔc ŋic cieŋ kën wɔ, ku culture da. It is good ba kɔ̈k ba ke nyic. Whether ye regional wise, state wise, whether ye internationally. But important, bï culture bï ya culture. Acan culture ku heritage yen ke yen nyic ŋɛɛ man yen ke ŋɛɛ. Ku ca guɔ tïŋ man yen aŋiɛc ya guɔ̈m. Lënë në social media, ku looi këthiin, ku looi Dinka ka ye wɔ ka bä nhial. So, culture aka. Ɛn, kan kë guɔ wɛ̈ɛ̈r de guur, naŋ wɛ̈ɛ̈r cï thɔn lueel tënë nhial, wɛ̈ɛ̈r ka kaar ba dispute. Education is very important. Education is very important. Ku wek kën diɔp, nyïïr cä ke tïŋ nhial acïn nyan cï diɔp. Acïn nyan cï diɔp. Because na gɔl thukul ke yï naŋ 6 years. Ku lɔr kuen secondary school ke yï naŋ 4 years. Ku lɔr university maximum 5 years. Yï naŋ wun ke 23. Yïn kën diɔp. Because nyan cï piööc na yen ka kɔɔr. Agut cï röör ke man wëë ke thiëc thok, ke nyan cï piööc ka kɔɔr. Because nyan cï piööc, anɔŋ të ye juak ke yic. Ku na yïn kën piööc ba jäl yen baai, ka cïn kë kuɔny ë ka ke rööri. Ku ka ye wɔ promise ya ye lueel abär, na cä thök senior four ke yïn bär. Ku yïn bï la dhuk university. Na miäk lɔ mïth ku bï kerou, ku jël lɛ̈k yen an kɔɔr ba dhuk university. Ke lueel ku yeŋa bï mïth muk. Ke lueel nyan awën anɔŋ tɔ̈ baai wala nyan kɛ̈i ke lueel an cï kööl tïŋ diäär acath. Yen muk mïth. Alëu bï yök, alëu bï lɔ man ë kɔn cï lueel ku lueel yïn ke, yïn kɔɔr thukul ŋö yïn rɔt cä thiäk. Ku ke yen ke la yïn yök nɔm wäär. Yen thukul kuɔn ka. Because nyan cï piööc yen ke kɔɔr ku ye köölë, acan bï man thaai juëc. Ɣɔn paan ë Jiëŋ, acïn ka juëc ke yï paan ë Jiëŋ ke kɔɔr. Yen ke yen cïn important paan thukul. But ëmën cï wɔ bɛ̈n paan acie wɔ cï be tɔ̈ paan ë Jiëŋ. Ke ka juëc kɔɔr paan acie kek atɔ̈. Ɛn na tɔ̈ ke juëc ke ka kɔɔr bï kɔc ke cïn amat. Yen acïn bï dït ba lueel, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku ë nhiaar miɛt bï nyan ke from Madi community, bï tɔ̈ tënë nhial, acan ba wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k yen. Lakin na liu cï manë, ke we cɛn ke baai, apiɛth kën kɔc cï we gam. Because na bär ku yöök raan piɔ̈u, raan cï yïn kën yen, ka cï piɔ̈u bï miɛt, ku ka cï bï, acï ben yen të bï cɛn thïn, yen cïn ka piɛth, cï cï we röt piŋ ya, kënë community tɔ̈ Nimule tënë. Yen, we cä ke muɔ̈th rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Akum diäär. Acï duɔ̈r adiɛɛr acï miɔɔc yic wën. So, akum miɔɔc kuc yic wën atɔŋ, Madun. Akum tök akum diäär. Man nyan Lɔwɛi, nyan Ciëŋ Marial, ku jël akum nyan Lɔwɛi. Aya ke yen yic 1M, 1M. Thank you. Wën ë tueŋ, an cï dhaman cä bɛ jɔ̈ɔ̈r raan bï bɛ̈n, ë Honorable John Tiɔpic, yen ë chief guest. So you are welcome. Yen ë pïïr. An cï kɔc ke paan ë Nimule kedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cï bɛ̈ny We cä leec, cä leec mɛn tɛ̈i. Bɛ̈ny Madiŋ, yen ŋɔ̈r wɔɔk, yïn cä muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Maulana Atɔŋ, ku jɔl a Paul Abuɔi, ku Mama Dogdi. Kɔc ke kanitha, bäny ke baai, raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n ënë, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït. Kë kaar ba lueel wek paanda. We cä leec, ke ŋa diäär cï rɔt. Pïïr kuɔl arëët. Kë kaar yen bɛ̈ny ya yen wek kɔc kɔ̈k ɛn tï. Ba yen ɣɔn yen ɛn cuŋ wɛ̈ɛ̈tkë, bï cök wuɔ̈n. Ku kën bï yɛn, ee këde bɛ̈ny cï kuany, cɔl Rebecca Yar Aliɛɛr. Yen ee nyan ë Kolnyaŋ, ku ke tiŋ ë Kolnyaŋ. Ku anɔŋ töŋ ee cï rɔt lueel ë këlɔn. Töŋ ee cï rɔt lueel, wɔ ke jël gam commissioner, wɔ kɔc Kolnyaŋ. Alɔ jam de rɔt looi. Ale wɔ gam commissioner wɔ paan Bor. Wɔ ama go looi. Go raan tuk go lueel, gam ke deŋ kɔc Kolnyaŋ aa ka rɔt ënɔɔk. An cï bï jal jamic ku dhiau. Raan cä bï propose ë Majöŋ Thiäŋ. An cï rɔt cï jɔt, ku be ku lɔ yïn Majöŋ, yïn bä ya commissioner. Kë yan ke jɔ propose, anɔŋ family de kuan lui manage, ku acï luɔi yuk ke lu. Wɔ kɔc Kolnyaŋ cä ŋic ënë, ka cï lu Majöŋ Thiäŋ wɔ ka lu. It mean, alë bï baai lɔ muk kë cï tɔŋ, yen wɔ lat. Yïn ya, wën yïn Kolnyaŋ de yïn kɔc dhorou bäk. Kë raan cï cɔl wën baai. Yïn ya, na cï Nhialic gam baai, ke wëër, ku piɔ̈ɔ̈th raan, ku ye raan Kolnyaŋ, ku cï tɔ̈ nu ɣɛn lɔ, ka lɛ̈k keek. Du baai du cɔl aŋic tɔ̈. Ku du baai cɔl aŋic kaar. Yen ke kë lɛ̈k week. Tiɛm rɔt apiɛth ë baai, ba baai ŋuɔ̈n, ben kääŋ bï döŋ ke ye kɔn cï rɔt looi. Ku jï be bɛ̈n rɔt looi ë wɔ kɔɔr, kɔn nyuɔ̈c. Ɛn wek panda, an cïn jam arëët. Kë can jam arëët, ë mony Barkadhal ka yök ɛn wën awël. Na nɔŋ ë jɔ kɔɔr ku yök ɛn, ku lueel yïn jɔl bɛ tɔ̈, wala ŋic. Go lueel bï jam bï yic. Ku du jam ë bɛ̈ɛ̈i, ye lueel piny kääŋke, aluel ka nɔŋ raan ë yɔ̈ɔ̈r, go yuëër, go thöŋ. Na cï thöŋ, go jäl lueel an, jam, go kɔc bɛ̈ɛ̈i. Na wën, go nyan cï lueel cak mɛn ke jam. Go lueel an, cak jam, go lueel an, bï pei. Go lueel an, bï pei. Go jäl lueel an, cïn kënë ye lueel duɔl nu jam. Ye go wën gäl ë jai thöŋ wäär, raan ŋic jam an, rɔt thok. Ja raan ke cöör, ku ŋic jam, cï lɔ akuma dɛ̈, ku raan dɛ̈, ku raan lui support cï dök aŋɛ̈ɛ̈n ë jam, ke ka wën jam jam. Kë röör ba lueel, kën ba yök ciëën ë nyin, ku nɔm kuɛny ɛn, ku kööl can jäl acï thou. Ku ke lueel, kööl yïth yïn acïn piŋ, ku kööl thou yïn acïn piŋ. Alec Nhialic, në kööl can jäl, ke ca piŋ abï jäl tɔ̈ kenë ɛn, ku ka ya yök yen ka piɛth ë kööl nɔm kuɛny ɛn. Akuma de wilaya, taban wek panda, alɛɛc, because luɔi aye gäm yïn, ku ben gäm ɛn kuc. Na kënë raan tɔ̈ yï cök dhïïth, raan tɔ̈ yï nɔm, cï man yïn ë yï ada, kënë dhuɔ̈ɔ̈r. Në yɛn kënë yï ɣɔn, ee kënë dhuɔ̈ɔ̈r dhïïth. Na kënë acɔk wäär, ee kënë Acäŋ Macar, ee kënë kuany. Man an, wɔ ya lueel Acäŋ Macar, tëde tɔ̈ ɛn thïn, an, jam nyin ë yic, ku an, jam nyin akuma de wilaya, ka dït abï Madiŋ Akuɛɛr ke bï lueel alë, yen aya lueel yïn loi lon bï panda, bï panda cï bï rɔt. Kë kaar ba lueel ya këdiɛ̈. Wek kɔc ke Murle, mënë kuɛny ɛn aca dhil piŋ ba bɛ̈n, ku kë ba lueel en kaar nyan ke week ba dhil a tak yak kɔc Bor ɛn. Wën, anɔŋ kɔc tɔ̈ në guɔ̈p athok ke tïŋ ke lui. Ku kɔc kë, ke ka kën kɔn bɛ̈n wɔɔk. Ku ka bï lum leec. Man cï kɔɔr ë döŋ guɔ̈p athok. Tïŋ cï lɔ yï, adöŋ gɔɔth. Ee piɛth wɔ cä bä thöl rou, ë tɔ̈ në mony, bä röt kɔ̈r athɛɛrkuɔn. Na lɔ Nhialic në dhëŋ nyaai, kënë abï dum döŋ paanduɔn, cï bɛ döŋ mony. Kënë ye one of the kaar ë wäär kɛn jäl, ku kaar wäär, kënë ba bï kɔ̈k wën wën, ku ba tääu ke planning, because wek ke milion. Ku na cïn program cï raan juëc, ke kënë acïn ë lɔ. Yen cam an cän jäl, ka nhiaar panda. Ku Nhialic abï këdiɛ̈ bɛ bɛ̈i, ku ka ya lël ëlë, raan ë week thämkë, bï raan bï rɔt aa jɔɔk ke kënë Nhialic jɔɔk. Wek kɔc tɔ̈ në wedhie, aye lueel ëlë, na dhil wuur yïn, ke ŋɔ̈ŋ, ke dukë, but apuɔ̈u ke yïn ŋɔ̈ŋ, ke yïn ke gɔl. Wok cï wɔ dɔm cin, ku cï wɔ bɛ̈n ënë, awäc cï bï dït ënë, ke ke dukë ke, ke wɛ̈r kuɔ ku mɛ̈r kuɔ, anɔŋ kën jam ke. But yïn, bɛ̈n them, ba ke dɔm cin, ku ba ke guɔ̈p. Yïn ke ya yen yen. Ɛn, kë ban kɔ̈ɔ̈c ëtö, taban acie thɔn aguɛɛi cï lueel ënë. Ku wɔ ye kɔc tɔ̈ akuma yic, ë rɔt looi, të bï wɔ ye bol ka akuma. But bɛ̈ny yen ya, yïn bä la yök, ku ca nyuc thïn, ku nyïïr thii ke paan Bor, wek bä la yök. Diäär ciëën ke nhiëk ë culture, wek bä la yök. Ku ɛn, jam ya bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek ca muɔ̈th ëbɛ̈n. Ë jam ya bï kɔ̈ɔ̈c. Na dït ëbɛ̈n ë. Diäär Bor oyee! Diäär Bor oyee! Diäär ya gam ë kööl wën kënë. Ë kööl wën kënë kööl kënë. Acï raan ë kï pɛ̈n ë gölë, jɔk Mabiöör jɔk kï piny. Ke yan jam ya gam. Ke wek diäär, ku wek kɔc kɛt, wek buk ke ya thɔn. Can wun en röör en nɔm dac diäär, ku wun en cie dac diäär. So, na ye raan yen bäny ëköölë, ku kɔɔr bä bänydu, bä mum, ku ye rɔt thany röör. Ye rɔt thany röör wek röör dɔɔya. So na tɔ̈ unity, na wek ke unity duɔ̈n, ku thany rɔt röör ke määth ba tök ba luɔi. Ee kënë, abuk jɔl a yïth ya wek, na cuk röör bï miɔɔr, ku wok kɔc ket, ku jɔl a wok wek diäär, wok ka ye jäl kuany cök, ku buk mat yic. So, alë bä ŋic lec ëköölë. So, guest of honor, ku jɔl a kɔc cï bɛ̈n bɛ̈n a mäth keek. Aköl aye cuɔl. So, ɛn cïn kë juëc bä ke lueel. Dhɛl Athɔɔc, wek kɔc ke paan Nimule, raan kënë, ee raan na cal ka ke pananin, na piŋ ke pananin ke thok rek, ku wok dhil thok wek cïn kërɛ wɔ. So, raan lueel ya, na nɔŋ ka yï wek wɔ cɔɔl, ke wec wɔ mat yic, ku wek yak wɔ lɛ̈k message tök wɔdhia. Ku buk ya pɛ̈n ë wan wei. Ee kënë alë wei, ke juëc a looi ke, ku ke panda ka le ku nɔm. Na nɔŋ ke wɔ, time, ku ya wɔ cɔɔl, time, ku ka lë bɛ̈i. So, kööl diäär, a diäär ke diäär la bï ke keer. Diäär ke diäär ka bï ke keer. So, DJ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, rëër ke wɔ rëër të wën. Ai, kɔc kuɔn ala ke wun wun piny, jam pursa wään, jam jal. Jam nɛn piny, bɛ̈ny jam kënë, jam pursa. Wek kɔc cï guiir ënë, raan jam, ënë cuk cɔɔl në piny nɔm, ënë ke raan ë cï juɛ̈ɛ̈r jam në ye köölë, ënë ke Honorable Madiŋ Akuɛth Deŋ, ënë ke guest of honor of today's function. Yen Honorable Madiŋ Akuɛth, yen former director Red Cross Bor, yen campaign coordinator CRS Bor, yen SRC commissioner currently akuma de Jonglei. Ku yen ë former chairperson de Biöŋ community. So yen ke raan ku cɔɔl bï jam ë köölë nɔŋ ɣɔn bï baai kën tɔ̈ thïn, wala bï naŋ wɛ̈ɛ̈r baai bï lɛ̈k week, week kɔc guiëër, yen tɔ̈ week, ba radio ku ba yen pursa. Honorable, you are welcome. Thank you, MC. Paan Bor wayee! Paan Bor wayee! Wayee! Paan Bor wayee! Wayee! Wek ca leec, wek kɔc Nimule. Wek ya. Wek ca leec, wek kul abä kɔn abï cuɔl. Wun cï manë. Australia, ku nɔŋ ka kɔc ë lui kënë ɛn, the chief guest, the matron of the day, the special guest, ku jɔl a kɔc dït ke paan Bor cï guëër ënë. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, cɔl cï wek a cɔɔl wek kɔc ë Nimule, ba bɛ̈n ëtënë. Wään jal a rɔt paan Jonglei, ane jam baai Juba, ku ba ku jal wan wën a wä. Piny ë cuɔl a jam bɛn tïŋ alim ma Kenya aliɛɛr atɔ̈ ënë, yen ke ciɛŋ wɔk ëtök. So, wɔ cï bɛ̈n wën aliɛɛr ku ba ku jal kɔ̈k kɔ̈k bɛ yöt ke kɔ̈k kuɔn paanda wɛ̈t ka wä. Aguël Agɔɔt, ku Malual acï ŋaar. Wek cak leec, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, akutnɔm paan Bor ya yöt ënë ya. Tɔŋ ŋɔ̈ŋ thɔn, jɔl a Sultan, jɔl a bäny ke diäk, röördä ke nyin mac, Adol, jɔl ke yen ë bɛ̈ny muk baai, wek cak leec, bɛ̈ny cï wek baai ë ŋu. Acïn kë kɛ̈n lueel jam cï wek jam. Wek cak leec arëët, ca paan Bor ca muk, ku ca röt organize, ba tɔ̈ wek kɔ̈k piɛth. Paan cɔl Bor, cïn wɔ muk thïn ku wɔ kɔɔr akut dït cï manë. Aye wɔ nïm lɛc rinke, ku ke rin na rin cï ke luɔ̈ɔ̈i run. Acie Bor, acie ke röt aa jɔt, ku luelkï wɛ̈t yiic. Dhaman Sudan thɛɛr, ɣɔn gɔl yen dhaman Kawaja, abï jɔ bï dhaman Awreba bï bɛ bɛ̈n, abä Anyanya wan bï bɛ bɛ̈n, abï SPLA bï bɛ bɛ̈n. Contribution kɔc paan Bor, tɔŋ wäär kï, nyic wɔ diäk. Ŋɛɛr rɔt lɛc paande, yï ŋɛɛr luel an, ke thär paande lɛ. Wɔ yeku lueel wɔ ye Bor, Wɔ cä contributing thär tɔŋ Kapoeta, wɔ cä contributing thär tɔŋ Torit, wɔ cä contributing in dum Yei, and we have usually contribute dum Madiang Bor, wɔ kɔc jɔl Bor County, led by our own commanders. Acïn raan lëu bï wɔ jäl ŋuɔ̈t nïïm piny, ku lueel, cuku kɔc paan ë wɔ kɔc. Wɔ kɔc in all measures, wɔ kɔc ë yök luɔi kɔc, wɔ kɔc kë yök luɔi paan. Kɔc dït kua ye wɔ ke nhiam, acie ke thok paan, ku ka ye kɔc baai nɔm. Yïn ya Aliɛɛr, aca bɛ̈ny paan Bor lööm thie köölë, yïn bia yïn kääc apiɛth, Nhialic luɔi cï yɛn raan ë, raan cɔl Majöŋ Ciɛŋ Kɔ̈u bï kuɔny bɛ̈ny Bor. Tääkë tök ku luɔi paan Bor. Kë yen Bor cɔl Bor, ë ya ŋeeny piɔ̈u, ku nyiɛɛc ciɛɛŋ. Acï kɔc Australia cï lueel kööl ɛn campaign, ku lueel alec Bor in youth pick. Ai lueel anɔŋ Bor tɔ̈ yiic cɔl jam. Kë ye lueel atɔ̈ wɔ yiic ë riɛl piɔ̈u, ku guöm, ku ŋeeny, ku nhiëër kɔc kɔ̈k. Acï piɔ̈u miɛt arëët, ca bɛ̈n. Kë bän thɔn ke, wɔɔk, wɔ la adundan cï wɔ yök, adun cï bɛ̈n, ë la duöl dhaman cie, tuŋ cie röör ë lëu, ë la duöl ke diäär yɔɔr wei, ë la duöl ke mïth yɔɔr röör. Man cï jäl bɛ̈n ye bɛ̈ny diäär, ë kɔn bɛ̈ny nɔm tääu në piɛth ku tïŋ bä guɔ diäär, go diäär aa thol wei. Ku thol thol ke röör, ë clan cï bɛ̈n, bä wɔ kɔn gur jäl dɔm. Aca ya bɛ̈ny yen cï tääu nyin piny, ca tik arëët arëët. Ɣɛn acï Nhialic dɔny yen këpiɛth, wɔ Bible wɔ kueen apiɛth wɔ tïŋ. Kë cï gɔ̈ɔ̈r Bible cï bï acïn dhil cï tïŋ kɔn looi ku le lɔ bï yuiik. Këden cï tap këde looi apiɛth. Ënga cie Adam cie tïŋ de dhom ku tim cam. Go Mary go bɛ̈n ku kɔɔr bï Nhialic dhïïk, go ya cool kanitha ku Nhialic dhïïk. Go Esther, go rɔt piaan abï lɔ bï ya tïŋ melik paan pei. Diäär an abï riɛl yen ku kë cï tap yï looi aye looi. Maan ku wecin ku kuany paan Bor ku kuany mïth. Mïth acuk be liu, ca wɔi la tɔ̈ tëde yam. Wɔi paan nyan ku lok kɔn cuïn. Aca la bɛ̈n na lɔ thëëi bɔ̈ yï dak bɔ̈ yï mïth ke cï ni. Ku anɔŋ yök den mɛ̈th den. Aluɛl ë, määth apiɛth, määth apiɛth arëët. Ba kë jal baai yɔ̈ɔ̈k arëët ë määth. Nyan mäthdiɛ. Akën muɔɔr ye kɔn lueel ɣɔn, akën määth muɔɔr ye kuɔi. Kë cɔl nyan mäthdiɛ. Amana de kan ŋu. Tik mïn akɔm ya cath ë tiɛŋ muɔɔcde. Du cath ë nyan mäthku. Ca kë cɔl Yecu Kërtho cɔl piëër yetök. Ë cäŋ ë mɛ̈ɛ̈r. Yecu yök kɔ̈k ke ni ɣɔn ë të kën piäät yetök. Ɣɔn cïn raan yök cath ë mɛ̈ɛ̈r. Kɔ̈k ke bɔ̈ ke dealers, ŋɛk kɔn bï ya melik, ku ŋɛk kɔn bï ya ɣɛɛc, ŋɛk kɔn bï ya muk. Awan aköl ë ya bɛ̈n, gokï kan ke thiäŋ, wan kë luɔk dɛn wan ke cɔl ciɛm ke ka bac. Mɛɛn cam ke yïn dä, yï ke la löŋ ke kɔn ë yic awën kuanydu. Kun piëër ku le bɛ̈n ya ka kac. Cïn kë piɛth, piɛth aya cam wën kuanydu, ca kuanydu acie nɔm maar yïn. Ku kuanydu ke nyin lɔŋ tiit mïth ku cï riaak. Wɔ cï laŋ de dan cï wɔ riɔ̈ɔ̈k aya. Tik ɣɔn ku cï monyde cï thou ke tɔ̈ baai, kën wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈ide. Man acï mony thou, ke luel kɔn yɔɔr röör aya lëu ke la dɔ̈ɔ̈r röör de cï dak. Aca bɛ̈n wek bäny wek bä wo piɔ̈ɔ̈th yiic, bï bä bɛɛr atɔ̈ Bor, ku akë muth amandït arëët ku ka bï ya bäny, thou wek bɔ̈ ke bɔ̈. Ku yï mony Bor akɔn bä ya pïïr, yï tïŋ yï kɔn woi nyin, bä thiaak, bä woi nyin yïn pïïr, bä woi nyin yïn thou. Alɔ thou, ca mony thon ya gäk arëët. Alɔ thou, bï ca kuöc woi nyin, ca woi nyin ë nyïn në wek daai. Sweetheart, I love you. And then later on, that's the same word. Everybody is being told about it. It does not change anything. Let us choose our wives carefully. Ku buk ke bɛ̈i ke mɛ̈r ke mïth. Getting a wife is always very easy, but getting a mother of children is very hard. So wek wɔ piɔ̈ɔ̈th piny, ku panda, ku looi wek kɔc nïm lim, man cï wek guiir ënë. Kuany bï ya raan liɛɛr, kën Majök, ku kɔc paande ëbën, bï paan wën bï mac apiɛth, ku bï wën luɔ̈ɔ̈i. Ka kɔɔr bï wën luɔ̈ɔ̈i röt muɔi kɔc Bor abuk yic thiɛɛkë. Kë tueŋ, ke buk bɛ̈ɛ̈i kɔc buk ke yïk, buk ke muk, buk kɔc kɔc buk ke muk abuk yic thiɛɛk. Wɔ kɔɔr ya buk ya investing, we need resources. Because Aliɛɛr ku cï bï thiëëk ku tɔ̈, cï la guɔ piny. Pïïr cuk bɛ̈ɛ̈i ëmën, ayïn jur paan arëët Nairobi or Kampala, ala luɔi le liu, ka la paan ya break ke cï bɛ tɔ̈. Let invest our money wisely. Bä rɔt jiɛɛm paandu Bor, Bor ee dït, ku thukul kën ke Bor apiath. Apiɛth arëët ca ku resources kɔ buk ke baai apiɛth. Ku buk target buk looi. Business is the way to go. Government acï lëu wɔ kony wɔdhia, ku acï lëu wɔ luɔi wɔdhia. Kë bä jal jam, aka kuɔn ka kumadan Jonglei, ca em ka muk RRC Jonglei. RRC londe, e buk kɔc bï ke kuɔny, e rɔt e coordination between government, londe kam ya kuma kënë manazamat. Kawaja e dak. Cï raan kɔn raan ë bɛ jam. So kawaja e dak, ku ka cï ke bɛ̈ɛ̈i aa development, e bï jam bï looi bï ŋɛk lɔ nɔm jël lɔ pur. Bor apuɔl gam, Bor ala run ke ŋuan ke cï dɔm ta ye UN ku apil. We are the only county, we are the only county in Jonglei State cï dɔm ta ye UN. And we are surviving. Because market alui, marwar alui, ku ŋadi alui, car alui. Ayï kawaja ye luel ke kɔc acie life standard den e dït. Raan ëbën alaŋ thaŋ $1. Ayï ku kan lïïm ke diäk, jëm lui de yom. Ke yïn cï bɛ miɔɔc UN because yïn cï pïïr apiɛth. Yïn cï ya above the poverty line. So ba cï bɛ dɔm. Aba Bor cï bɛ̈n kɔc ala pur, cï tëde bɛ bɛ lɔ cï raan e dɔm ta yen. Kɔc ala pur, ku puɔl ke bɛ pur ke bɛ paan ben yɛn. We cak leec, guiir cï we guiir ënë, ku rëër cï wɔ rëër wën, acï piɔ̈u miɛt ca bɛ̈n all the way ku tɔ̈ yen ënë. Yïn ee ya raan liɛɛr, ku ŋɔ̈ŋ thɔn, ɣɔn bï wek tak ɛn ca lueel ɛn bɛ̈n, ku ɛn cï bɛ̈n. Këduɔ̈n dhil ca luɔi, ca luɔi ɛn, muk tamduɔ̈n, ba yen këdäŋ. Kë ba yen en, ee kë cɔl këdäŋ. Nhialic kën wek, wek cak leec kedhie, bï kum ke wɔ bɛ yök, rin ke Wun, ku Wën, Jɔŋdït Lajik. Amen. Thiëëc Nhialic pïïr, wek piny cï wo nïm cï tɔ̈ në Baibul yic, atɔ̈ në Galatia 3, Galatia 3, në cuk thiin 28. Ee jam ëlä, acïn raan cïn en liu thïn, na Judai, na Giriki, na luaak, na kälääu nïïm, na muɔc, ku na diäär, në kë ye wek ya tök wedhie në Yecu Kërtho yic. Ku na yakë ya ka ke Kërtho, ke we jɔl ya kuan de Abraɣam, yakë adïït cï man de kë cï lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ku luɔi, ee luɔi cï Nhialic cï juëër can aa ɣɔn thɛɛr, ka lueel yen, acïn tiiŋ cï päl jam ya jam kɔc nïïm në Baibul, ee tɔ̈ Korintho 14, Korintho tueŋ. Ku na ye kööl cï Kërtho jɔl bɛ̈n, ka cï tuc kedhie acï ke teek, agut en cä akuma yic, diäär kedhie aa tɔ̈ në akuma yic, anɔŋ cin ë ŋɔɔr, agut en cï kanitha yic, alëu wën community, në kë ye diäär aye tak apiɛth, ku akek aye baai muk agut cï man cï Junub Thudan cï en cɔl riääk, diäär kek amuk bɛ̈ɛ̈i. Yen paan Bor kan ë nïm ënï, alëu wën paan en cï kɔc kuk thïn ë lɔ mïïn, looi këpiɛth, ku Nhialic la thiɛɛi abï muk tueŋ. Yen ee cɔk du kucdu ayeku thɔn aya, can muk ya thɔn ayï lɔ̈ɔ̈m yïn Peter Majöŋ Ciɛŋkɔ̈u, paan Bor ke paandu. Na ye mɛɛn, ka luel Mathayo 25 në cuk 24, ka ye luel raan ë ka lik döt, yen abï aa yen ka juëc aya, can bï ke aa döt. Në dun cïn paandu döt yïn Rebeka, acïn yï juäk ka juëc ke Bor kan cï bɔ̈ ke jiac ke lɔ ke döt, Nhialic bï cak ke yïn. Kan ŋön Nakadima Makuei, yïn bɛ̈n ba lɔ̈ŋ bɛ̈n thiëëk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku wek diɛɛr ke paan Bor, ku wek akutnɔm cï bɛ̈n ëbën ë tɔ̈u wek thïn, ëlë raan wën tuŋdan de kɔc ke cïn nyïn wook ye 30, Elijah Jɔŋ Mac, yen ë luel ke bec arëët. Ku Many Jɔŋ Mac, yen ë luel ke bec arëët, ka cïn balan de cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈ɛ̈n. Yen alëu wek wedhie cäŋ Nhialic la thiɛɛi tënë wek thok, ku guëër duɔ̈n ë cï bɛ̈n, wek raan ëbën cï bɛ̈n wɛl ke wopiɔ̈ɔ̈th, ago Nhialic, go lony në këduɔ̈n ë kë cï wek nïn kuɔ̈ɔ̈t ëtënë, ku bï a thiɛɛi në week, cän ënë kë kuc wɔɔk ye looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëën, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëën, këdiɛ̈ we muɔ̈th, we ca ke muɔ̈th we baai, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, wɔ cuk bɛ cieŋ. Wën yen ŋany cɔl Joseph Akɔl Aŋɔny. Ee yen, ca piŋ nyan ë cɔl Riŋ Diŋ Akun Kuɛɛrɔ, ke ka rin cï akën. Yen wɔ cuk bɛ cieŋ arëët, wɔ bï lɔ në lɔ̈ŋic. Raan cï lueel bï wɔ lɔ̈ŋ, we baai. Nhialic anyic këden cï gɔɔkic, kë ben wɔ piŋ, të jɛn we Elija bï luöny bei në tuany yiic. Lɔ̈ŋku. Aya lɛɛc Nhialic de Abraɣam, ku Yithak, Nhialic de Jakop, ya juëër de yeköölë, Nhialic kɔc piɔ̈u paan Bor Bɛ̈nydït. Nhialic da kɔc akë tääu në thööc nɔm nïïm Bɛ̈nydït ë paan nhial, yïn ë ke thööc tääu yïn Bɛ̈nydït. Yen kɔc piɔ̈u Bɛ̈nydït, yïn awut ku cakë tääu në thööc nïïm në yeköölë paan Bor, Nhialic de kɔc de piɔ̈u, ku bï kɔcken bï kek maai. Athiëcku wɔ yïn, yïn du ciëëm, ba nyinkun ka thiɛɛi, ba ke wɛl kek, ku ba ke yiɛ̈n riɛl, ku yiɛ̈n ke nyic. Cï man ë kë ca luɛ̈k raan ë cɔl Tholomon, yïn Bɛ̈nydït. Yen kɔc piɔ̈u Nhialicda, ba thiɛɛi ku jɔ tɔ̈ kenë keek, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, në bɛ̈ɛ̈iken yiic, në community den yic, yïn Nhialic de kɔc de piɔ̈u, yïn cuk cɔɔl du ciëëm, ba luɔidu looi. Yïn thiëcku na wundu Elija, Bɛ̈nydït ë paan nhial, ba kän ciindu na thiɛɛi në tuany tɔ̈ kenë yen, ë guöpde yic, yïn Bɛ̈nydït. Yïn ë ka nyic rin ke yiic, yïn Nhialic, ku yïn ë ka nyic guöpde yic, yïn du ciëëm. Yen kän ciindu na thiɛɛi, ku looi luɔidu Bɛ̈nydït, ee yïn ë ke kony thiɔ̈ɔ̈ŋ Nhialicda. Wɔ cï riɛl yïn Nhialic de paan nhial, ee yïn ë ka nɔŋ riɛl. Acïn këriëëc ë cï nɔŋ yïn ë du ciëëm. Yen nööm rinku Nhialic, ku cɔl jɔŋdïtdu, cɔl buur awundu piny, miɔc thok në wɛlku Nhialic, cuk kän yïn. Ee mɛɛn Bɛ̈nydït, ku wɔ cï röt kän yïn Bɛ̈nydït. Të lɔ në ɣänkuɔ Nhialicda, agut bï piny rum, ku lɔ në luökku yiic, ku buk yïn dhuɔl lɛɛc, ku ŋäthku yïn dhuɔl piŋ rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda.